Rơkâo kơ abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta, ta dŏ pơ rơngiao, ƀing ta tañ mŭt rai amăng anih jơnum kơkuh pơpŭ, ƀing ta čơdơ̆ng nao kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta. Blung hlâo kơkuh pơpŭ bơni hơơč kơ Khua Yang Ơi Adai, Pô hmâo tơlơi dưi kơ abih bang. Jing Khua Yang Pô wai lăng ƀing ta rĭm hrơi, hăng brơi tơlơi rơnŭk rơnua kơ ƀing ta amăng sa hrơi kơm anai. Lăp biă mă ƀing ta kơkuh pơpŭ laih anŭn mă bruă kơ Ñu. Laih anŭn kơkuh kơ ding kơna Ơi Adai, Ơi Mơsen, wơ̆t kơ sang anŏ ñu. Rai bưp ƀô̆ mơta laih kơkuh pơpŭ mơguah anai. Laih anŭn kơkuh kơ ƀing djru bruă amăng tha sang yang, sang Ơi Adai prŏng ƀing ta pơ anai. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing djru bruă amăng anŭn, ƀing tha hral, laih dơ̆ng čơđai, hlăk ai, hlăk krah, laih ƀing đah kơmơi. Laih dơ̆ng kơkuh kơ ƀing djru bruă tha sang yang rĭm plơi, klâo boh plơi ƀing ta. Laih dơ̆ng kơkuh kơ abih bang ƀing djru đaŏ. Ơi Adai hmâo dŏ hrŏm hơbĭt hăng abih bang ƀing ta, hmâo pran jua suaih pral ƀing ta rai pơgop hrŏm hơbĭt amăng tơlơi kơkuh pơpŭ mơguah anai. Tui anŭn yơh ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao hơdră amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, ƀing ta adoh mrô 13, ta adoh jơlan 1, jơlan 2, ƀing ta pơdơi bruă. Ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh tŏ tui, jơlan 3, jơlan 4. Ăt ƀing ta dŏ dơ̆ng mơ̆n ta đŏk kơ phung ƀing djru đaŏ, pơklă kơ tơlơi đaŏ ƀing ta, ƀing ta đŏk hơbĭt. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh Pô pơjing kơ lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu tha Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan Pôntơ Pilat, arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrkal. Ñu djai laih anŭn arăng dơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Kloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai Ama Pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi drơi jăn hơdip glaĭ, laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Mông anai ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai pioh mông iâu laĭ pŏk mông jơnum guah anai. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt pioh mông iâu laĭ. Haleluya. Bơni kơ Ih Ơi Adai, Pô phŭn tơlơi khăp, phŭn tơlơi pap, phŭn tơlơi pơgop. Ih hmâo iâu rô pơdih tar ƀar lŏn tơnah glaĭ pơgop hrŏm hơbĭt kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih jing Ơi Adai. Ih jing Ơi Adai mơyang kơ abih bang yang. Ih jing Khua kơ abih bang khua. Ih jing Pơtao kơ abih bang pơtao. Tar ƀar lŏn tơnah, adai rơngit, ƀôn kơkuh pơpŭ kơnơ̆ng hơjăn Ih đôč. Ih jing Ơi Adai Yang, Pô hrih pơjing adai lŏn tơnah, Pô hrih pơjing abih bang hlô mơnơ̆ng rơ̆ng ruăč čim brĭm, klăn ala, mơnơ̆ng amăng ia rơsĭ, mơnơ̆ng amăng rŏng tơnah, laih anŭn mơnơ̆ng adai rơngit. Leng kơ tơbiă mơ̆ng Ih sa sel yơh. Ih pha brơi tơlơi hơdip kơ ană mơnuih mơ̆ng angin suă pran. Tơdah ƀu hmâo angin mơ̆ng Ih ôh gơmơi djai yơh. Ră anai, hơtuh rơbâo rơbăn klăk klai ngŏ pơtŭ dih. Hmâo NASA hyu sem lŏn phrâo kiăng ƀuh angin hơdip, kiăng hmâo lŏn anŭn hmâo ia. Ƀing pơdrŏng rơgơi klăk klai lŏn tơnah ñu kiăng nao dŏ pơ anih lŏn phrâo. Yua ñu ƀu kiăng dŏ tah ƀơi lŏn tơnah anai, bŏ hăng tơlơi soh sat. Samơ̆ Ih ka pha brơi ñu ƀuh lŏn phrâo, tơnah phrâo ôh. Ih hmâo pha brơi lŏn tơnah anai djŏp mơta tơlơi hơdip, mơ̆ng angin, mơ̆ng ia, ia hơjan, djŏp mơta tơbiă rai mơ̆ng Ih Pô hrih pơjing, ia pơčrang brơi tơlơi hơdip kơ abih bang. Amăng anŭn hmâo mơnuih mơnam gơmơi. Ih hrih laih ơi yă gơmơi Adam, Êwa. Ih kiăng ană mơnuih gơmơi hơdip nanao hlŏng lar. Samơ̆ yua kơ ayăt Ih jing yang sat Satan nao plư, hiăp hlĕng, hiăp ƀlŏr, ƀơ̆ng huă djai ôh. Anŭn tŭ tŭ mă tơlơi djai anŭn truh gơmơi ră anai mă tŭ tơlơi djai. Samơ̆ tơlơi khăp prŏng, tơlơi pap Ih lu, kiaŏ trŭn Yêsu Krist djai pơala brơi, hrua brơi tơlơi soh ană mơnuih. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu anŭn Ih brơi glaĭ kơ ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Bơni Ih Khua Yang, gơmơi mă tŭ laih tơlơi hơdip hlŏng lar anŭn. Gah drơi jăn gơmơi ñu djai. Tơdah gơmơi đaŏ Ih, Ih či brơi gơmơi drơi jăn phrâo. Hlak gơmơi dŏ hơdip anai, hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih, Pô dŏ hrŏm hơbĭt, git gai jing Khua drơi jăn gơmơi, gơmơi hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar anai. Samơ̆ pap djai yơh kơ ayŏng adơi plei pla, Ka ƀu thâo hluh, ka ƀu ƀuh, ka ƀu mĭn, Ih jing Yang, Ih jing Ơi Adai. Gơmơi mơak yơh, samơ̆ rơngot mơ̆n ƀing gơñu lu mơnuih ka đaŏ. Gơmơi čang gơmơi mă yơh, tơlơi gơmơi đaŏ, tơlơi gơmơi jơnum, tơlơi kơkuh pơpŭ anai. Kiăng phaih ră ruai anăn Ih, brơi abih bang mơnuih lŏn tơnah anai thâo Ih jing Ơi Adai, lăp gơmơi đaŏ kơkuh pơpŭ. Ih khăp gơmơi, Ih pap gơmơi, Ih pha brơi tơlơi pơklaih gơmơi. Ih kiăng gơmơi pha tơlơi pơklaih anŭn kơ abih bang lŏn tơnah mơ̆n. Anai Ih Khua Yang. Hơnai, abih bang tar ƀar lŏn tơnah hrŏm hơbĭt hăng abih bang gơmơi. Gơmơi anih jơnum pơ plơi Breng gơmơi anai. Laih anŭn lu amăng ia der, gơmơi phara plơi, phara jơnum. Gơmơi kâo Ih, ơ Khua Yang, pap brơi mơ̆n tơlơi soh tơlơi tơwăt kâo rĭm čô gơmơi hmâo ngă. Sa rơkŏm rơgao laih, amăng tơlơi pơhiăp, amăng tơlơi pơmĭn. Hơget ka geh găl anăp Ih pap brơi ta. Ră anai ơ Khua Yang gơmơi sa pran hiam juăt hrŏm hơbĭt kiăng kơkuh pơpŭ dŏ bơni. Mơ̆ rơkâo Ih dŏ hơbĭt mơ̆n. Pô git gai wai lăng. Ih djru ñu kiăng rŏk tui hơdră Ih hmâo črâo brơi laih. Rĭm hơdră anŭn hmâo khul pô adoh, hmâo gong prŏ, hmâo tơlơi pơtă pơtăn, hmâo tơlơi pơtô blang, hrăm pơhiăp Ih. Kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Ih dŏ hrŏm rĭm čô gơmơi. Yua bĕ hơdră gơmơi kơkuh pơpŭ anai jing sa tơlơi pơtô, jing sa tơlơi pơhrăm, sa tơlơi pơtrŭt kơnang kơ yăm hiam Ih pô, ơ Khua Yang. Ơ Ơi Adai ah, amăng gơmơi anai hmâo tơlơi pơjơnum. Tơdah ayŏng adơi gơmơi, plơi pla gơmơi hmâo tơlơi ruă duăm, rơkâo kơ tơlơi dưi mơyang Yang Ama, Yang Ană, Yang Hiam. Rơkâo Ih yơr tơngan Ih ruaih tơlơi ruă rĭm čô gơmơi, hăng pơhlao gơmơi bĕ, kiăng gơmơi rai anai ƀu djă pioh tơlơi ruă ôh, yua Ih jing Yêsu pô mơyang, jing bác sĩ, jing nai ia jrao pơhlao brơi abih bang tơlơi ruă, abih bang tơlơi ruă gơmơi Ih djă pioh laih ƀơi kơyâo bơrơkal. Djai yua laih kơ tơlơi soh gơmơi, Ih pơhlao brơi gơmơi. Tơdah amăng pran jua tơlơi mĭn rĭm čô gơmơi hmâo yang sat dŏ hrŏm hơbĭt, ñu djă ba mơ̆ng sang anŏ kơ ñu rai pơ anai. Hơnăn Yêsu Krist kâo puh đuaĭ yang sat Satan. Tăp năng hmâo mơ̆n tơ̆ng krah ƀing rai pơjơnum anai hmâo djă gang deng, djă gang ƀăng. Ñu rai pơjơnum kơkuh pơpŭ, ƀu kơkuh pơpŭ Ih ôh. Ñu lăng ƀing đah kơmơi dra hiam, ñu lăng ƀing đah kơmơi rŏ đôč. Ñu tui duah su kiăng kơ hmâo hnal. Ơ Ama, amăng anai hmâo tơ̆ng krah ƀing đaŏ Ih djă pơgang deng. Rơkâo Ih puh đuaĭ yang sat Satan, phiăp đuaĭ amăng drơi jăn, amăng pran jua tơlơi mĭn kơ ñu. Anăm hmâo hlơi pô djă yang djă gang pơkŏn gah rơngiao kơ Ih, ơ Khua Yang. Brơi gơmơi hmâo tơlơi jơnum rơnŭk rơnua, hmâo tơlơi rơngai. Ơ Khua Yang, hmâo ƀing đaŏ Ih rai jơnum sui thŭn sui blan laih, samơ̆ ka hmâo yăm hiam Ih ôh. Ră anai rơkâo Ih pô puh đuaĭ yang sat Satan biă đuaĭ, brơi Ih bŏ blai amăng pran jua rĭm čô gơmơi, kiăng kơ rĭm čô gơmơi jơnum anai ƀu hmâo yang sat dơ̆ng tah dŏ hrŏm hơbĭt, ơ Khua Yang. Ơ Ơi Adai ah, pơpă hmâo Ih pơ anŭn yang sat ƀu dŏ hơbĭt ôh. Pơpă ƀu hmâo Ih ôh, pơ anŭn yơh yang sat dŏ hơbĭt. Rơkâo Ih trŭn rai, pơdah Ih pô dŏ hrŏm čô gơmơi, Ih laĭ hlơi pô khăp kơ Ih, Ih či khăp glaĭ kơ ñu, Ih či pơdah brơi Ih pô kơ gơmơi, ơ Ama, kâo Ih pơsĭt hơbĭt amăng Yôhan čih laih. Ơ Khua Yang Ơi Adai ah. Ră anai hmâo ayŏng adơi gơmơi ƀu dưi truh rai ôh, yua djŭ đăm dŏm ruă, yua yang sat plư kơ ñu, ƀu brơi kơ ñu rai pơjơnum ôh. Ih rô pơduh pran jua ñu brơi hmâo tơlơi jơnum, hmâo tơlơi đaŏ, hmâo kơkuh pơpŭ Ih. Lu ayŏng adơi gơmơi hmâo mơ̆n tơlơi ruă nuă Ih pơhlao brơi ñu đa. Ană dŏ pơ sang gang, pơ Đà Nẵng, pơ Quy Nhơn, pơ Sài Gòn, wơ̆t kơ amăng sang gang, amăng tỉnh Gia Lai anai. Rơkâo Ih pô djru ñu, brơi ñu hmâo hơdră pŏk amăng YouTube anŭn rai jơnum kơkuh pơpŭ hrŏm hơbĭt. Ƀôdah tơlơi ñu ruă nuă kâo Ih pô pơhlao brơi ñu, brơi ñu iâu laĭ pơ anih ñu, Ih hmư̆ ñu bĕ, ơ Khua Yang. Ih djru ayŏng adơi gơmơi nao ră ruai tơlơi pơhiam, ƀing nao čuă ngui amăng B6, B7, B14, B13, B12, B1. Ih dŏ hơbĭt ơi Tuyên Êlna, ding kơna Ih, ƀơ̆k. Laih anŭn abih bang ƀing 32 čô ƀing nao rơgơ̆ng jơlan anăn Ih, ƀing sang rai nao čuă ngui pơ yŭ dih. Ih dŏ hơbĭt amăng tar ƀai ding kơna khua pô pơtô, pô pơtô amăng anih plơi Breng nao tar ƀar amăng tỉnh Gia Lai anai. Ih dŏ hơbĭt mơ̆ng ƀing ding kơna Ih dŏ anih pơkŏn kơ rai mơ̆n, ơ Khua Yang. Ană hmâo tơlơi jơnum hơbĭt pơ anai, ană jơnum hơbĭt online. Kâo Ih dŏ hơbĭt trŭn hiam rĭm čô kơ rai mơ̆n. Mơ̆ng bơni Ih, mơ̆ng jao abih hơdră iâu laĭ Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ abih bang phung sang rai ƀing ta dŏ be̱r. Ăt kâo mơit asăp mơ̆n jing kâo kơkuh kơ ană mon, jing kơ mon Suin, ñu mơ̆ng čar tač rơngiao. Ăt ñu dưi rai ngui anih wa amăng čar Việt Nam ƀing ta, ñu ƀuh ƀô̆ mơta rai kơkuh pơpŭ, adoh bơni hơơč Ơi Adai mơguah anai ăt kơ mơ̆n. Tŏ tui amăng tơlơi adoh ƀing ta lơ̆k hrŏm hơbĭt mrô 151. Akŏ ñu yap kâo. Tŏ tui hơdră dơ̆ng mông anai rơkâo kơ ƀing čơđai anet pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 156, hră Ană Triu. Ƀing ta prăp rơmet amăng tơlơi đŏk plih nao rai mrô 21. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta pơđŏk pơplih nao rai mrô 21. Ƀing đah kơi, ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt hăng kâo. Ƀing đah kơmơi, ƀing ta đŏk tŏ tui. Tơl mrô hnal tuč, laih anŭn abih bang ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt. Jơlan hnal tuč, ƀing ta đŏk abih bang hrŏm hơbĭt. Ƀing ta đŏk. Kar hăng Môis yŏng đĭ ala ngă hăng kông amăng tơdron har. Arăng či yŏng đĭ Ană Mơnuih kar kaĭ mơ̆n, kiăng kơ hlơi đaŏ kơ Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip nanao. Yua kơ Ơi Adai pơkiaŏ rai Ană Ñu amăng lŏn tơnah ƀu djơ̆ kiăng sem kơđi mơnuih mơnam ôh, samơ̆ kiăng kơ mơnuih mơnam yua mơ̆ng Ană anŭn dưi klaih. Tơlơi phat kơđi anŭn tui anai: Tơlơi bơngač hmâo truh amăng lŏn tơnah laih, samơ̆ mơnuih mơnam khăp kơ tơlơi kơnăm lu hloh kơ tơlơi bơngač, yua kơ bruă gơñu ngă jing jŭ sat. Samơ̆ hlơi pô ngă tui hăng tơlơi sĭt, ñu nao pơ tơlơi bơngač, kiăng kơ bruă gơñu dưi rơđah, yua kơ gơñu ngă tui hăng tơlơi kiăng. Ơ adơi ayŏng kâo khăp, brơi kơ ƀing gih thâo yua kơ tơlơi khăp tơbiă rai mơ̆ng Ơi Adai. Hlơi pô thâo khăp jing ană Ơi Adai, laih anŭn ñu thâo krăn Ơi Adai. Anai yơh hiư̆m Ơi Adai pơrơđah tơlơi Ñu khăp kơ ƀing ta. Ñu pơkiaŏ laih Ană Ñu trŭn amăng lŏn tơnah, kiăng kơ ƀing ta dưi hmâo tơlơi hơdip yua mơ̆ng Ană anŭn. Anai yơh hĭt tơlơi khăp jing, ƀu djơ̆ ƀing ta khăp kơ Ơi Adai ôh, samơ̆ Ñu khăp kơ ƀing ta, laih anŭn brơi Ană Ñu jing kơnơ̆ng ngă yang, yua mơ̆ng anŭn Ơi Adai dưi pap brơi tơlơi soh ƀing ta. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 243. Rơkâo kơ ƀing čơđai prŏng. Rơkâo kơ ƀing ană bă ƀing ta čơđai prŏng pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai hăng dram gơnam ƀing ta dơ̆ng. Rơkâo kơ pă čô tha sang yang mă tơlơi pơyơr. Amĭ Đan, amĭ Ben, ama Jin, ơi Thuyên. Ƀing ta pŏk hrŏm hơbĭt mrô adoh, mrô 132. Ơi Ưn, pơala kơ amĭ Đan. Ƀing ta pơgop hrŏm hơbĭt, rơkâo kơ ơi Thê iâu laĭ pơyơr đĭ gơnam kơ Ơi Adai. Ta pơgop pơyơr đĭ kơ Ơi Adai. Ơi Adai, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih, prŏng prin biă mă. Tơlơi khăp Ih tơm brơi hrơi anai nanao hlŏng lar ƀu thâo pơplih ôh, ơ Ama ơi. Gơmơi bơni kơ tơlơi yom pơphan Ih hmâo dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng sa rơkơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ƀơi mơguah anai gơmơi pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ih hmâo pha brơi kơ gơmơi hiam drơi jăn, hmâo tơlơi suaih pral dưi rai ƀơi sang yang Ih, kơkuh kơ Ih. Yua Ih jing Ơi Adai pô hrih jing, Ơi Adai lŏn, pô pha brơi tơlơi hơdip abih bang mơnơ̆ng ƀơi rŏng lŏn tơnah anai mơ̆ng tơlơi dưi mơyang Ih suaih sel, ơ Ama ơi. Mông anai, ơ Khua Yang, kâo dŏ dơ̆ng ƀơi anăp pơala kơ sang Ơi Adai Ih. Pơyơr đĭ hơget gơnam ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anŭn, ơ Ama ơi. Rơkâo tơlơi khăp pap mơ̆ng Ih, Ama pap brơi amăng tơlơi pơmĭn, pơhiăp, bruă mă, amăng anai klon gao, amăng sa hrơi kơm anai. Hơget tơlơi gơmơi rơbat ƀu lăp ƀu geh, kơnang tơlơi pap Ih pap brơi. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi bơni kơ Ih, hmâo ruah gơmơi, pơjing gơmơi, ană bă plei pla Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi dưi rai ƀơi sang Yang Ih. Dôm ană bă Ih pơyơr đĭ laih bah jơlah gơmơi mơ̆ng čơdơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră, truh mông anai tơlơi rơnŭk rơnua. Mông anai ơ Khua Yang, klâo pă ayŏng adơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih. Ơ Khua Yang, tơdang Ih pha gơmơi amăng sa hrơi kơm wih wăng mă bruă, ngă mua, pla hla rơ̆k sơ̆k, sĭ nia grô čan hơget gơmơi hmâo. Ơ Khua Yang, pơyơr laih ƀơi kơthŭng anŭn. Ơ Ama, đơđa pơyơr hăng pran jua mơak, đơđa pơyơr hăng tui gơñu hmâo, đơđa pơyơr sa črăn amăng pluh. Ơ Khua Yang, tơlơi ƀuăn Ih hmâo amăng boh hiăp Ih laĭ laih. Ơ Khua Yang, Ih či hơơč bơnưh mui kơ hlơi pô pơyơr hăng pran jua mơak. Ih či tŭ mă yua amăng bruă Ih, amăng sang adai Ih čang dưi prŏng tui đĭ tui dơ̆ng, ơ Khua Yang. Bơni kơ ñu, ơ Khua Yang, abih bang gơnam anai kiăng sang adai Ih thâo yua ñu djơ̆ tui Ih kiăng, ơ Khua Yang. Mông anai yua boh hiăp Ih laĭ laih mơ̆n, amăng hră Mathiơ črăn 6, lăn 19 truh 21 ñu laĭ laih. Ơ Khua Yang, anăm gơmơi kơm mơ̆ dram gơnam amăng lŏn tơnah, brơi thâo ƀơ̆ng, mua thâo reh, mơnuih thâo klĕ mă. Ơ Khua Yang, kiăng rĭm čô gơmơi thâo pơkŏm bĕ dram gơnam amăng adai adih. Yua boh hiăp Ih laĭ laih mơ̆n, pơpă dram gơnam ƀing gơmơi dŏ, pran jua ƀing gơmơi ăt dŏ pơ anŭn mơ̆n. Ơ Ama ơi, ră anai Ih ƀuh pran jua rĭm čô gơmơi. Tơdah gơmơi pioh amăng Ih, ơ Khua Yang, pơkŏm bĕ amăng adai. Abih bang mơnơ̆ng anŭn ƀu thâo rơngiă ôh. Čang rơmang Ih pha brơi tơlơi hơơč mui kơ abih bang tơlơi gơmơi yua gơnam anai ñu djơ̆ tui Ih kiăng amăng sang adai Ih. Mông anai ơ Khua Yang, gơmơi pơgop bĭt pơyơr anai gơnam anai kơ Ih, čang rơmang Ih mă tŭ gơnam anai kiăng pơjing kơ sang adai Ih gah anăp kơ kaĭ mơ̆n Khua Yang. Gơmơi bơni kơ Ih mông anai, gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng rơkâo kơ ƀing hlăk ai, hlăk krah, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Kiăng kơ hlăk ai adoh, tha sang yang ai khư, prăp rơmet iâu laĭ pơala. hlâo ta nao iâu laĭ pơala. Hmâo ƀĭ jing kơ amăng sang Ơi Adai ƀing ta, tơdah ƀing ta kiăng rơkâo, tha sang yang iâu laĭ brơi ƀing ta ră đĭ. Tơdah ƀu hmâo ôh, rơkâo kơ ƀing ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ mrô sa, sang Ơi Adai, ding kơna wai lăng sang Ơi Adai klôm amăng čar Việt Nam ƀing ta, miền Bắc, laih dơ̆ng miền Nam. Laih dơ̆ng mrô dua, ding kơna dŏ amăng pul kwar Gia Lai. Laih dơ̆ng ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu mơ̆n. Klâo dơ̆ng, laih dơ̆ng pul iâu laĭ Jrai. Mrô pă dơ̆ng, ding kơna wai lăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta. Ơi yă Mơsen, laih dơ̆ng pô djru bruă ñu, Ama Klei An, laih dơ̆ng Ama Daniel. Ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ pô pơtô pơyơr, ơi Tuñ, ơi Bơk, ơi Lina. Laih dơ̆ng ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ djru bruă amăng tha sang yang chi hội 12 čô. Laih dơ̆ng amăng anŭn ăt hmâo mơ̆n rĭm tơpul mă mơ̆ng čơđai, laih truh kơ đah kơmơi, laih dơ̆ng ƀing tha hrăl. Ăt ƀing ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing đuaĭ hyu amăng bruă Ơi Adai, kiăng kơ ƀing ta hơdơr iâu laĭ brơi kơ ñu. Laih dơ̆ng ăt ƀing ta iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing pĕh rơmet sang Ơi Adai, kiăng kơ Ơi Adai pha brơi pran jua suaih pral ƀing ñu. Laih dơ̆ng ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ pô wai sang Ơi Adai, jing kơ kiăng kơ Ơi Adai pha brơi pran jua suaih pral kơ ñu mơ̆n, jing kơ wai sang Ơi Adai čang lĕ ñu khŏng prŏng biă mă, kiăng kơ Ơi Adai djru kơ ñu mơ̆n. Ăt iâu laĭ mơ̆n jing kơ ƀing ruă duăm amăng sang wơ̆t amăng sang ia jrao. Ta sa pran jua hơbĭt, rơkâo kơ tha sang yang ơi Khư iâu laĭ. Ƀing ta pơgop hơbĭt. Ơ Khua Yang Ơi Adai, Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi, Ih jing Ơi Adai dŏ lăng hăng ƀuh abih bang bruă gơmơi ngă ƀơi lŏn tơnah anai. Bơni hơơč Ih, tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih prŏng biă mă khăp kơ gơmơi tơl pơsăn tơlơi hơdip Ih pô djai pơ kơyâo bơrkal. Ơ Ama, laih anai Ih hơdip glaĭ, Ih nik glaĭ pơ adai adih, laih Ih laĭ Ih či trŭn rai dơ̆ng. Ră anai kâo rĭm čô gơmơi đaŏ laih anŭn dŏ čang rơmang tơlơi anŭn. Ama, mơguah anai kâo hơ̆k mơak bơni hơơč Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa rơgơm abih bang bruă gơmơi ngă pơpă gơmơi nao. Tơlơi dưi mơyang Ih tăt gai wai lăng pha brơi kơ gơmơi hơdip rơnŭk rơnua. Mơguah anai gơmơi pioh kơ hrơi jơnum kơkuh pơpŭ pơdơi kơ abih bang bruă gah asar gơmơi. Hrơi anai gơmơi pioh kơ hrơi gơmơi hiăp hơbĭt hăng Ih, laih hmư̆ hơget lơ̆m pơhiăp, pioh đĭ ƀơ̆ng čơlah bah pơhiăp gơmơi kơ Ih, ơ Ama. Ră anai mông anai gơmơi nao amăng tơlơi iâu laĭ. Ơ Ama ah, kâo yơh anai đĭ tơ̆ng kŏ dŏ pơ anăp pơala brơi tơlơi iâu laĭ. Blung hlâo rơkâo tơlơi khăp Ih, tơlơi pap Ih, pap brơi kâo đa. Laih anŭn sang anŏ kâo abih bang tơlơi hơdip kâo, hơget bruă kâo mă ngă pă kâo nao. Tơlơi dưi mơyang Ih ƀuh thâo abih bang. Ơ Khua Yang sơai, mông anai kâo kiăng rơkâo iâu laĭ pơala brơi sang Ơi Adai Ih blơi mă kơ gơmơi hăng tơlơi yom pơphan Ih, laih blung hlâo Ih yua laih ding kơna. Ding kơna jing Ih trĕč ia jrao jing ƀing mă bruă kơ Ih, pơjing sang Ơi Adai Ih, Ama ah, blung hlâo amăng čar Việt Nam gơmơi laih anŭn tar ƀar lŏn čar. Ih yua laih ding kơna Ih jing sa čô mơnuih čang kơ mă bruă čim rong ană triu Ih čang prŏng kơjăp laih hmâo tơlơi pơklaih. Ơ Ama, čar Việt Nam gơmơi kơnang tơlơi mơyang Ih djru sang Ơi Adai, ding kơna Ih dŏ amăng sang Ơi Adai klôm. Ơ Ama, 29 čô. Amăng anŭn jing kơ 22 čô jing kơ ủy viên, laih anŭn tơjuh čô, laih anŭn ban trị sự thường trực amăng Tổng Liên Hội. Kơnang tơlơi mơyang Ih pha brơi kơ ñu hmâo tơlơi gơi thâo, čĕ pơjing amăng sang Ơi Adai čar Việt Nam gơmơi. Čang kơ čar Việt Nam gơmơi thâo krăn Ih jing Ơi Adai jing Yang pô pơklaih. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n jing kơ sang Ơi Adai rĭm boh, Ih yua laih ding kơna git gai hăng wai lăng. Ơ Ama ah, laih anŭn amăng tỉnh Gia Lai gơmơi hmâo laih anŭn abih 70 boh chi hội. Ơ Ama, amăng anŭn jing kâo hmâo mơ̆n jing dŏ kơƀah ding kơna đa laih anŭn wai lăng, đa wai lăng gŏn. Samơ̆ abih bang tơlơi anŭn kơnang tơlơi khăp, tơlơi pap Ih pha brơi. Yua djơ̆ mơ̆n jing kơ čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai gơmơi, hmâo jing kơ pul pơala, jing rơma čô, laih anŭn ding kơna Ih, laih anŭn pơala kơ tỉnh Gia Lai, čang ană Ih pha brơi hmâo tơlơi gơ̆ thâo mơ̆n, čang kơ laih anŭn mơit hăng plah wah kơnuk kơna hăng sang Ơi Adai. Yua djơ̆ mơ̆n jing kơ biă mă ñu amăng sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo ding kơna Ih, jing kơ khua pơtô wai lăng amăng sang Ơi Adai Ơi Mơsen, hăng sang anŏ ñu Yă Mơsen. Hmâo dua čô pô djru anŭn jing Ama Kli An, Ama Daniel. Laih anŭn kơ jing kơ tơngan mă bruă hrŏm hơbĭt, jing kơ ding kơna pô pơtô pơyơr, Ơi Tuñ, Ơi Bưk, Ơi Lina, laih anŭn gah yŭ huyện Ia Grai mơ̆ng kơ, laih anŭn anih kơ ƀơi Sŏ, Ia Ƀă, Ia Hrŭng, truh kơ ƀơi Ƀai, laih anŭn ƀơi 14, laih Ia Tô, Ia Pĕč, gah thị trấn, laih anŭn Blang Yam. Yua djơ̆ kơ laih anŭn jing kơ ƀơi 1, jing kơ laih anŭn Ia Čiă, kơ plei Bang. Yua djơ̆ kơ ƀơi 2, xã Ia O, laih ƀơi 3, xã Ia Krai, Ia Khai. Anŭn jing kơ abih bang ayŏng adơi hrŏm hơbĭt djru mă bruă anŭn, čang rơmang Ih dŏ hrŏm, laih djru kơ sang Ơi Adai nao čŏ nao ngui, nao čem rong ƀing ană bă Ih phrâo mă tŭ tơlơi đaŏ. Čang rơmang Ih djru kơ ñu hmâo pran kơtang suaih pral, hmâo gơ̆ thâo ƀơ̆ng jơlah ba hiăp, hmâo tơlơi khĭn čang kơ laih pơdah tơlơi dêh čar pơtao Ih kơ abih bang mơnuih čang kơ tañ hmư̆ hlâo Ih či rai dơ̆ng. Amăng anŭn hmâo 32 čô ƀing ayŏng adơi hrŏm hơbĭt rai anai, nao pơ anih gah yŭ huyện Ia Grai gơmơi. Nao pơtô, nao pơhrăm, nao pơhaih, nao pơklaih kơ abih bang mơnuih dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt, dŏ hơdip amăng tơlơi djai rơngiă, čang rơmang Ih pha brơi kơ gơ̆ hmâo tơlơi gơ̆ thâo suaih pral, ơ Ama. Ơ Khua Yang sơai, djơ̆ mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng anai hmâo mơ̆n jing kơ ƀing tha sang yang hrŏm hơbĭt djru bruă. Ơ Ama, amăng sang Ơi Adai plei Breng, laih anŭn hmâo 12 čô, laih 10 čô đah rơkơi, laih dua čô đah kơmơi. Hrŏm hơbĭt kơ abih bang ƀing ngă bruă tha rơma đah čơđai hlăk ai hlăk krah. Ih pha rĭm čô gơmơi sa pran jua sa tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi pơčĕ pơjing amăng sang Ơi Adai čang kơ laih hmâo tui prŏng tui kơjăp tui, ơ Ama. Laih lu boh sang Ơi Adai jing čar kar kaĭ mơ̆n mơ̆ng plei Brel. Pơjŭt sa, pơjŭt dua, plei Klah, plei Blang sa, Blang dua, Blang klâo, plei Tŏng. Ơ Ama, Ih pha brơi rĭm čô ƀing mă tŭ laih anŭn bruă yom pơphan Ih čang rơmang Ih pha brơi gơmơi. Gơmơi mơnuih, gơmơi ƀah lŏm mơta, samơ̆ čang rơmang Ih pha brơi gơmơi hăng Yang Bơngăt Hiam Ih. Čang kơ hmâo thâo tơlơi pơmĭn pơčĕ amăng sang Ơi Adai, ơ Ama ơi. Tơl tui dơ̆ng ơ Ama, kâo kiăng iâu laĭ djru brơi mơ̆n jing kơ ƀing đaŏ. Ih ruah gơmơi sang Ơi Adai plei Breng gơmơi hmâo pĕh kơ 4000 čô mơnuih. Amăng anŭn hmâo tha laih anŭn čơđai. Đa tŭ ƀaptem, đa ka. Samơ̆ ơ Khua Yang čang rơmang Ih pha brơi gơmơi đaŏ, čang gơmơi thâo krăn hơget tơlơi đaŏ gơmơi jing. Ơ Ama, đa kơ đaŏ, čang tui met nong ayŏng adơi phung wang kơnơ̆ng djuai đôč. Ka tŏh hluh ka ƀuh đaŏ ôh. Samơ̆ kơnang tơlơi mơyang Ih pơjrang brơi bĕ, đa brơi bĕ. Rĭm čô gơmơi čang gơmơi tŏh hluh ƀuh đa hơget tơlơi đaŏ jing. Ơ Ama ah, gơmơi đaŏ, gơmơi dŏ čang rơmang. Hrơi Ih či pơdah, sa hrơi tơdơi tih, gơmơi či tŭ mă tơlơi hơdip, laih nanao hlŏng lar amăng dêh čar pơtao Ih. Samơ̆ ră anai ka ƀuh ôh, samơ̆ sa hrơi tơdơi gơmơi či ƀuh tơlơi anŭn. Ơ Ama, sa ră anai čang rơmang, hlăk gơmơi đaŏ, hlăk gơmơi tơlơi čang rơmang, čang gơmơi hơdip hmâo hiam bĕ. Ơ Ama ah, yua kơ gơmơi jing ƀing đaŏ, gơmơi hrup hara, ơ Khua Yang. Yua kơ gơmơi ƀing đaŏ, hrup gơmơi jing hrup hăng laih anŭn apui kơđen. Abih bang tơlơi hơdip gơmơi, čang kơ gơmơi yua bĕ hăng tơlơi đaŏ, čang pơtrang pơdah brơi kơ abih bang mơnuih dŏ hơdip amăng tơlơi kơnăm mơmŏt jum dar gơmơi, čang thâo hluh thâo ƀuh rơđah Ih dŏ amăng gơmơi. Ơ Khua Yang sơai, Ih pap brơi mơ̆n ƀing đaŏ, dŏ ka thâo hluh ka ƀuh rơđah ôh, dŏ khăp tơlơi ngui ngơr kơ lŏn tơnah sa rơđeh anai, ñim ƀơ̆ng, măt tơpai, djŭp hơ̆t, wăn ƀai, sô̆ đê. Ơ Ama, tơlơi pơhiăp Ih laĭ, ơ Ama, Ih laih anŭn areh biă mă jing kơ ƀing ngă tơlơi anŭn. Ơ Ama, Ih pap brơi, yua tơlơi đaŏ mơ̆ng anet, yua kơ đaŏ ka thâo hluh, ka ƀuh rơđah ôh. Samơ̆ ơ Ama, rơkâo tơlơi khăp hăng tơlơi pap prŏng Ih, pô pap brơi đa. Ơ Khua Yang sơai, tui anŭn yơh, kâo rơkâo iâu laĭ Ih djru mơ̆n jing kơ ƀing ruă duăm. Ơ Ama tŏng krah plơi Breng gơmơi, laih plơi Blang, plơi Čut, lu ƀing đaŏ dŏ amăng lŏn tơnah anai. Ama bưp kơ tơlơi ruă duăm truh. Ơ Ama kơnang tơlơi khăp tơlơi pap Ih pap brơi. Đa ruă dôm thŭn, dôm blan. Ƀu thâo suaih, ƀu thâo klaih ôh. Samơ̆ abih bang anŭn kơnang tơlơi pap Ih. Ih jing Ơi Adai, nanao rĭm hrơi. Nao čuă, nao ngui, djru kơ ñu. Ngă kơjăp, tơngan kơ ñu anăm klaih mơ̆ng tơlơi đaŏ ôh. Ơ Khua Yang sơai. Samơ̆ tơdah Ih kiăng, Ih pô pơsuaih brơi đa. Nanao ană mơnuih gơmơi kiăng, čang rơmang Ih pô pơklaih brơi. Pơsuaih brơi, čang gơmơi hiam mơ̆ng tơi hiam drơi jăn. Wai wăng mă bruă asar, laih jing mă bruă kơ Ih mơ̆n. Ơ Khua Yang sơai, tui hăng sang Ơi Adai plơi Breng. Anŭn jing kâo hrup hăng lĕ, laih anŭn ơi Luyên, mă ruă mơ̆ng sui laih, ka ƀu suaih mơ̆n. Yua mơ̆n hrup hăng yă Mi, ruă sui sĭn laih, laih anŭn ka ƀu suaih mơ̆n. Samơ̆ Ih jing Ơi Adai nao čuă nao ngui, nao djru, nao lun kơ ñu đa. Ơ Khua Yang sơai, lu kơ ƀing ruă duăm đa đih amăng sang anŏ. Laih anŭn đa đih amăng sang pơgang, čang rơmang Ih tŏ tŭng hrŏm hơbĭt nao čuă nao ngui bĕ. Yua kơ Ih jing Ơi Adai dŏ djŏp djang anih. Ơ Ama, rơkâo hăng iâu laĭ kơ Ih jing Ơi Adai nao čuă ngui kơ ñu, djru kơ ñu. Ơ Ama ah, tui anŭn yơh mơguah anai, hmâo sa čô mơit đĭ, yua kơ tơlơi ruă duăm truh. Anŭn jing kơ amĭ Bưk, plơi Breng Sa, hmâo pơđah đĭ, klih yua sang anŏ ñu hmâo tơlơi ruă. Tơlơi ruă anŭn hmâo ruă abih sang anŏ, laih ama Phước ruă mơ̆n, ană ñu Phước ăt ruă mơ̆n, anŭn ruă mơta. Laih anŭn pô ñu amĭ Phước ăt ruă mơ̆n, ruă mơta kroh. Ơ Khua Yang sơai, Ih jing Ơi Adai, Ih yua tui mơyang Ih, Ih nao pơsuaih brơi ñu. Ơ Khua Yang, yua kơ đĭ mơtih, Ih yua tơlơi tui mơyang Ih, Ih pơsuaih kơ ƀing djŭt djăm, ƀing duăm ruă, ƀing rơwa, ƀing jao tơkai, ƀing tơngơ̆l, ƀing bum ta. Ơ Khua Yang, samơ̆ ră anai, rơkâo hăng iâu laĭ anăn Ih Yêsu Krist Ană Ơi Adai plơi Nazaret, Ih nao pơhlao brơi kơ sang anŏ amĭ ama Phước. Tơdah tui hăng Ih kiăng, ơ Ama ah. Mông anai, ơ Khua Yang sơai, kâo čang rơmang djru bơ̆n mơ̆n, iâu laĭ brơi mơ̆n jing kơnuk kơna amăng čar Việt Nam gơmơi, jing kơ amăng blung hlâo, amăng trung ương dih, laih tổng bí thư, chủ tịch, laih anŭn thủ tướng, čang kơ ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai, jing Pô pơklaih. Ơ Khua Yang, yua kơ čar Việt Nam gơmơi, ƀing cán bộ, laih anŭn ƀu thâo krăn Ih ôh. Ñu đaŏ kơ rup đôč, đaŏ kơ Bác Hồ, Mác Lênin. Ơ Khua Yang, kơnang tơlơi pap Ih pơpap brơi. Ih jing Ơi Adai hmâo trŭn rai, pơdah tơlơi dưi mơyang Ih. Ih hmâo hơdip glaĭ. Ih laĭ Ih či trŭn rai dơ̆ng, samơ̆ yang sat klŏp ƀơi ƀô̆ mơta, pơbum hĭ ƀing kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi. Asar đeh kơ ñu hmâo tơlơi gơi thâo biă mă. Samơ̆ gah bơngăt ñu mlŭk gŭ biă mă. Ơ Ama ah, kơ ñu ngă yang, mă kơ jên sĭt laih anŭn blơi kơ jên yah. Ơ Khua Yang, anŭn jing mlŭk biă mă ƀơi anăp Ih. Kơnang tơlơi pap Ih pap brơi kơ gơmơi. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n rĭm boh tỉnh amăng čar Việt Nam, pĕ kơ 60 tỉnh. Ơ Khua Yang, hmâo laih anŭn bí thư, mặt trận, chủ tịch, laih anŭn ƀing công an, bộ đội. Ơ Ama ah, čang rơmang Ih pha brơi kơ ñu thâo krăn Ih jing Ơi Adai jing Yang. Pô gơmơi đaŏ, laih pô gơmơi čang rơmang. Ră anai, ơ Ama, Ih pơđar brơi bĕ lŏn čar Việt Nam gơmơi čang thâo krăn Ih jing Ơi Adai jing Yang. Laih lŏn čar Việt Nam gơmơi kơ đaŏ. Ama ah, yua kơ hră pơhiăp Ih laĭ: Lŏn čar pă thâo huĭ pŭ, thâo đaŏ kơ Ih, Ih či tuh tơlơi mơyun lŏn čar ñu. Laih ană plơi pla ñu hmâo laih anŭn rơnŭk rơnua krơi mơđao. Ơ Khua Yang sơai, laih anŭn pơdrŏng sah. Tơpă lŏn čar pă laih anŭn tơmpah, laih hơngah Ih, Ih či, Ih hơngah ñu, Ih tơmpah ñu, bưp lu tơlơi tơnap tap. Ơ Ama, Ih pap pơñai lŏn čar Việt Nam gơmơi, blung hlâo kơnuk kơna xã, huyện, pơ anai či čăm hloh anŭn jing huyện Ia Grai, xã Ia Dơr gơmơi. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n jing kơ Ama ah, ƀing djru bĭt mă bruă amăng sang Ơi Adai anŭn jing kơ ƀing bảo vệ amăng sang Ơi Adai anŭn Ih djru mơ̆n jing kơ ơi Mô. Dôm thŭn rơgăn rơgao ñu git gai ñu wai lăng amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama, čang mă Ih djru kơ ñu suaih pral wai lăng djru kơ sang Ơi Adai plơi Breng anai čang kơ hiam djŏp laih anŭn hăng tơlơi rơnŭk rơnua, ơ Ama ơi. Ơ Khua Yang sơai, djru mơ̆n Ama ah, amăng hrơi anai pơ anăp. Ama ah, jih jang pơ anăp anai lu hmâo tơlơi jơnum amăng blan 10, Laih hmâo mơ̆n tơlơi pơjơnum ƀing hlăk ai, hlăk krah. Laih djru mơ̆n jing kơ blan 11, pơjơnum tha hrăl. Ama ah, djru mơ̆n jing blan 12 anai. Ama ah, kơ Ih ču gơmơi amăng abih bang lŏn čar hơ̆k mơak. Hơdơr kơ hrơi Ih trŭn rai. Anŭn jing hrơi Noel thŭn 2023. Čang rơmang Ih djru sang Ơi Adai gơmơi, laih anŭn sang Ơi Adai djŏp djang, čang thâo prăp pre hơdră hơ̆k mơak hơdơr kơ hrơi Ih trŭn rai. Čang rơmang Ih pha brơi rĭm čô rĭm grê ƀing djru bruă mă tŭ čang kơ dưi prăp pre hơdră amăng tơlơi hơ̆k mơak hrơi Noel anŭn. Ih pha brơi gơmơi, gơmơi ƀah lŏm ta, samơ̆ čang rơmang Ih pha brơi gơmơi rĭm čô. Ama mông anai abih bang rĭm čô gơmơi, sa pran jua pơgop hơbĭt, gơmơi pơyơr đĭ tơlơi gơmơi iâu laĭ mơguah anai ƀơi tơngan Ih. Gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua iâu laĭ hăng anăn Ih Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Tŏ tui hơdră dơ̆ng, rơkâo kơ ƀing tha hrăl yơr đĭ tơlơi adoh bơni kơ Ơi Adai. Mrô 161. Akŏ tơlơi adoh anŭn tơlơi pap Yêsu yom. Truh mông ƀing ta či hmư̆ tơlơi pơhiăp Ơi Adai, ƀing ta prăp rơmet, anih dŏ, anŏ ƀing ta kơkuh pơpŭ, laih dơ̆ng hră mơar ƀing ta, ƀing ta mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai, hăng tơlơi pơpŭ rĭm čô ƀing ta gŭ dơ̆ng ta mă tŭ boh pơhiăp Ơi Adai, rơkâo kơ ding kơna Ơi Adai. Ƀing ta dŏ dơ̆ng hmư̆ kâo đŏk pơhiăp Ơi Adai amăng hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 12, lăn 1, lăn 3. Hră Čơdơ̆ng Mơ̆ng Phŭn, črăn 12, lăn 1 truh lăn 3 čih tui anai. Yêhôwa iâu Abraham. Yêhôwa laĭ kơ Abraham: Tơbiă bĕ mơ̆ng plơi pla ih, kơnung djuai ih, laih anŭn sang ama ih, kiăng kơ nao pơ lŏn čar Kâo či črâo brơi kơ ih. Kâo či ngă brơi ih jing hĭ sa kơnung djuai prŏng. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih, ngă hing ang kơ anăn ih, laih anŭn ih či jing phŭn kơ tơlơi mơyun. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing hlơi hơơč mơyun hiam kơ ih. Kâo či tăm pah kơ hlơi tăm pah kơ ih. Abih bang mơnuih ƀơi lŏn tơnah yua mơ̆ng ih gơñu či hmâo tơlơi mơyun hiam. Kâo đŏk dơ̆ng ƀing ta dơ̆ng amăng hră Mathiơ črăn 22, lăn 37 hăng 38. Kiaŏ tui boh hiăp sô đăp kâo đŏk ƀing ta mơ̆ng hrŏm hơbĭt, yua boh hiăp anai ñu hmâo pơthâo brơi ƀing ta. Hơget tơlơi juăt yom hloh? Ƀing Pharisi hmư̆ Yêsu hmâo pơđĭp hĭ amăng bah phung Sadusi, gơñu tơdơ̆ng pơjơnum gơ̆p ñu. Hmâo sa čô khua tơlơi juăt amăng gơñu tơña tơlơi anai kiăng lông lăng Yêsu: Ơ Nai, hơget tơlơi juăt yom hloh amăng tơlơi juăt Ơi Adai? Yêsu laĭ glaĭ: Khăp bĕ kơ Khua Yang Ơi Adai ih hăng abih pran jua, abih bơngăt, hăng abih tơlơi mĭn. Anŭn jing tơlơi juăt mrô sa laih anŭn yom hloh. Tơlơi juăt mrô dua anai yom kar kaĭ mơ̆n: Khăp bĕ kơ mơnuih jum dar ih kar hăng ih pô. Abih bang tơlơi juăt Môis pơkŏn hăng pơhiăp laĭ hlâo, leng kơ tơbiă mơ̆ng dua tơlơi juăt anŭn soh sel. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt črăn phŭn Yôhan črăn 14 lăn 21, ƀing ta hmâo čih laih, đŏk hrŏm hơbĭt dua wơ̆t. Sa, dua. Hlơi hmâo tŭ mă hiăp Kâo pơtăn hăng gưt tui, ñu anŭn khăp kơ Kâo. Hlơi pô khăp kơ Kâo, Kâo či khăp glaĭ kơ ñu, laih anŭn pơđah Kâo pô kơ ñu. Sa wơ̆t dơ̆ng. Hlơi pô tŭ mă hiăp Kâo pơtăn hăng gưt tui, ñu anŭn khăp kơ Kâo. Hlơi pô khăp kơ Kâo, Kâo či khăp glaĭ kơ ñu, laih anŭn pơđah Kâo pô kơ ñu. Hră Yôhan črăn 14 lăn 31. Ƀing ta pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama Ană Hiam, blung hlâo Ih pap brơi tơdu ăt kâo đa bĕ. Kâo jing sa čô mơnuih du hloh kơ ƀing du, soh hloh ƀing soh, wăt hloh ƀing wăt, mlŭk hloh ƀing mlŭk, kâo ƀu dưi sa mơta hơget ôh. Samơ̆ kơnang drah Yêsu djai ƀơi kơyâo bơrkal pap brơi ơ Khua Yang. Ƀơi mông anai, ƀơi gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, adoh bơni kơkuh pơpŭ Ih giŏng laih, gơmơi pioh ƀiă mơnit mông kiăng kơ hrăm boh hiăp Ih. Ơ Khua Yang, ƀing gơmơi jing sa đeh mơnuih hmư̆ boh hiăp Ih, laih anŭn hrăm boh hiăp Ih, ƀu thâo hluh ôh, tơdah ƀu hmâo Yang Bơngăt Hiam Ih. Gơmơi kiăng kơnang kơ Yang Hiam Ih pô jing nai pơtô pơhrăm brơi kơ kâo rĭm čô gơmơi. Ƀơi mơguah anai gơmơi bơni Ih, gơmơi laĭ amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta tơbiă. Blung hlâo, pơpŭ hăng bơni kơ Ơi Adai pô khăp ƀing ta. Jing Yang prŏng prin, Yang kơ abih bang yang, pơtao abih bang pơtao. Ñu jing Ơi Adai. Abih bang mơnuih mơnam jing dram gơnam Ơi Adai hrih pơjing, ƀing ta jing ană bă Ơi Adai. Kơkuh kơ abih bang ƀing ding kơna Ơi Adai, ƀing djă bruă sang yang, hăng abih bang ƀing djru đaŏ. Ƀơi hrơi mơguah anai ƀing ta kơkuh pơpŭ adoh bơni kơ Ơi Adai, yua ta thâo Ơi Adai ƀing ta jing Yang sĭt. Kâo thâo Ơi Adai jing Yang sĭt. Ñu khăp kơ ƀing ta, laih Ñu pap kơ ƀing ta. Hrơi tơm brơi, hmâo čô mơi dŏ pơ sang hmâo tơlơi ruă. Kâo dŏ lăng hră, kâo ƀuh ñu suă pran gleh. Kâo nao dua mơyă mơsen pioh mơ̆ng iâu laĭ brơi. Ơi Adai pơhlao ñu lơ̆k tơ̆k giŏng iâu laĭ anŭn. Ñu tơgŭ ngui truh pơ anai ñu rai jơnum. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap. Ơi Adai hmư̆ nanao ƀing ta kơkuh rơkâo, yua anŭn Ơi Adai lăp ƀing ta đaŏ, lăp ƀing ta pŭ ñu biă mă yơh. Kâo pơthâo brơi ƀing ta dơ̆ng mơ̆n. Hrơi tơm brơi, hrơi mơdih, hmâo lu mơnuih ruă mơ̆ng plơi Dŭng Dôr, mơ̆ng Bahnar, plơi Phiơm, laih anŭn hmâo plơi Bông Phun, ƀing tha sang yang, hmâo tơlơi ruă kơtang, ñu iâu rai pơ Ama Luyên, laih anŭn kâo iâu laĭ djru brơi kơ Ama Luyên, laih anŭn nao pơ adih. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai pơklaih ñu, pô tha sang plơi Bông Phun, hrơi brơi mơdih. Tơlơi pap Ơi Adai pha brơi lu mă. Yua anai dih Ơi Adai Yang sĭt. Ơi Adai ƀu djơ̆ yang ƀlŏr ôh. Ta jơnum kơkuh pơpŭ anai yang sĭt. Ƀu djơ̆ hyu hăng yang pơkŏn ôh. Yua anŭn ƀing ta in ah kơnang kơ yang ƀing ta jing yang sĭt. Hrơi anai ƀing ta thâo krăn, yang ta yang sĭt, ñu či pơtă kơ ƀing ta. Tơdah ƀing ta mă bruă pơ công ty, công ty laĭ, ngă bruă anai, ngă bruă adih, ƀing ta ngă abih pran jua, ta huĭ kơ pô pŭ kơ khua ƀing ta. Ƀing ling tơhan, tơdah ƀing khua ñu pơkiaŏ nao, tơhan khŏm gưt asăp, wơ̆t dah djai, wơ̆t dah ruă, rơka, ƀu huĭ ôh ñu gưt asăp. Ƀing ta dŏ amăng plơi pla. Ta hmâo amĭ, hmâo ama, hmâo ơi yă. Ta ñu pơtă ƀing ta. Ta pŭ amĭ ama ta, ơi yă ta, ta gưm gưt ta ngă. Hrơi anai, Ơi Adai ñu pơtă kơ kâo, pơtă rĭm čô ƀing ta. Akŏ ñu hrăm anai, Ơi Adai pơtă abih bang. Blung hlâo Ơi Adai pơtă kơ Abram. Abram lĕ hlăk ñu dŏ anăn soh hơđăp ñu ơi Abram. Samơ̆ tơdơi ñu bưp Ơi Adai, Ơi Adai pơplih anăn ñu jing ơi Abraham. Ơi Abraham. Kâo đŏk laih ƀing ta hmư̆ laih hăng tơlơi Ơi Adai pơtă kơ Abraham. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng plơi pla ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, laih anŭn mơ̆ng sang ama ih. Ơi Adai pơtă kơ Abraham, biă đuaĭ mơ̆ng plơi pla, biă đuaĭ mơ̆ng kơnung djuai, biă đuaĭ mơ̆ng sang ama ñu. Hăng nao pơ anih Ơi Adai črâo brơi ñu. Ñu anŭn hlăk dŏ pơ Čaran, Čaran lĕ Iran ră anai. Yua ñu biă đuaĭ mơ̆ng plơi Ur, jing plơi čar Babilôn, sô đưm dih. Ñu biă đuaĭ abih bang sang anŏ amĭ ama ñu tơbiă đuaĭ kiăng nao čar Kanaan. Samơ̆ ñu hlăk nao tơbiă mơ̆ng plơi Ur nao truh pơ Čaran jưh jơ̆ng pơ anŭn. Hăm kơnah glan ñu rơbat. Laih anŭn dŏ jơ̆ng jai pơ Čaran anŭn Amĭ ama ñu, ayŏng adơi ñu, buih bŏng ƀơ̆ng huă anŭn hmâo tơlơi mơyun hiam, hmâo kơđi kyar. Tui anŭn yơh gơñu ƀu kiăng nao dơ̆ng tah pơ čar Kanaan. Ơi Adai iâu Abraham. Hơjăn ñu dơ̆ng: Abraham, ih biă đuaĭ mơ̆ng plơi pla ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, mơ̆ng sang ama ih, nao pơ anih kâo či črâo brơi. Anih pơpă anŭn? Ƀu thâo anih pă. Anih anŭn hiư̆m pă, lŏn hiam, lŏn sat, kơnung djuai hiư̆m pă. Lui amĭ, lui ama, lui ayŏng, lui amai, lui adơi, lui plơi pla, nao hơjăn păn hiư̆m pơmĭn. Tơdah ƀing ta, Ơi Adai iâu ƀing ta hrup Abraham ta nao bĕ. Ta tơbiă mơ̆ng sang plơi pla, mơ̆ng kơnung djuai, mơ̆ng amĭ ama ƀing ta. Tăng tơng hơdip hiư̆m pă. Hmua adai hiư̆m pă, glai tơnah hiư̆m pă. Tơdah djru mơdơ̆m ruă, hlơi dơ̆ng dru, hlơi dơ̆ng gum. Sĕp čŏp jơ̆m ta. Samơ̆ Abraham hmư̆ Ơi Adai pơtă. Ƀu pơmĭn ôh. Hiư̆m pă, hiư̆m pă. Kơnơ̆ng kơ đaŏ boh hiăp Ơi Adai laĭ kơ ñu anŭn hăng gưt tui đôč. Samơ̆ hlâo kơ ñu đaŏ, hlâo ñu gưt, ăt ñu hmâo mơ̆n tơlơi Ơi Adai pơtă kơ ñu dơ̆ng. Kâo či ngă brơi ih jing kơnung djuai prŏng. Ñu sang anŏ ñu Abraham, H'Sara, Lot. Laih hlŭn ñu, pô mă bruă ñu, hăng seh ñu, triu ñu, hơget dơ̆ng dram gơnam ñu hmâo amăng sang anŏ ñu anŭn. Ƀiă đôč. Lot, ană adơi ñu, amĭ ama djai dŏ hrŏm ñu, ñu rong ba, jing amôn ñu. Laih anŭn H'Sara bơnai ñu, tŏ tui dơ̆ng ƀing hlŭn ñu hlơi pô. Anai ñu Êliêser. Hră hmâo čih ôh, samơ̆ ta thâo krăn pô hlŭn ñu mă bruă sui thun Êliêser. Laih dram gơnam hơget ñu hmâo djă ba. Samơ̆ ñu laĭ, kâo či brơi ih jing kơnung djuai prŏng. Ƀiă đôč amăng sang anŏ ñu kơnơ̆ng klâo pă rơma čô đôč, samơ̆ jing kơnung djuai prŏng. Ta ngơ̆ bĕ, ta hmâo bĕ. Samơ̆ Abraham ngơ̆ hmâo. Ơi Adai ƀăn ñu dơ̆ng, kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih. Ngă hing ang anăn ih. Ñu dŏ amăng čar anŭn hiư̆m pă. Ñu jing kơnung djuai prŏng bĕ. Hmâo kơnung djuai prŏng, amăng sang anŏ hmâo amĭ ama adơi amai ñu. Samơ̆ ƀiă đôč hiư̆m pă mĭn. Ñu či jing kơnung djuai. Ñu hmâo tơlơi mơyun hiam bĕ. Anai ñu hmâo tơlơi mơyun hiam biă. Samơ̆ ñu či rơngiă hĭ tơlơi mơyun hiam pơ čar anai, kiăng nao pơ Kanaan dih. Ơi Adai pơtă kơ ñu, ƀuăn ñu. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih. Ngă brơi anăn ih hmâo tơlơi hing ang. Ñu djă kơjăp tơlơi Ơi Adai ƀuăn kơ ñu. Klâo dơ̆ng. Laih anŭn ih či jing phŭn tơlơi mơyun hiam. Abraham jing phŭn tơlơi mơyun hiam, nguồn của phước hạnh. Akŏ phŭn tal hlâo ia. Hlơi pô ngă hma mă hmâo dŏ ƀơi akŏ ia, ñu anŭn mơyun hiam biă mă yơh. Hlơi pô ngă hma mă hma ƀu thu ôh, hma anŭn jing mơyun hiam biă mă yơh. Anŭn jing tơlơi mơyun hiam. Ƀing Yuan Prăng arăng tui duah tơlơi mơyun hiam đôč mă. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ƀing hlơi ưt mơyun hiam kơ ih. Kâo či tăm pah hlơi pô tăm pah ih. Biă đơi mơ̆ng sang anŏ, biă mơ̆ng kơnung djuai, biă mơ̆ng plơi pla, nao anih dŏ hơjăn păn. Hlơi či wai lăng brơi, hlơi či djru brơi. Samơ̆ hmâo Ơi Adai pô djru. Pô grơ̆ng brơi. Yuan lĕ bảo lãnh, djru pha brơi, grơ̆ng brơi, pha brơi. Tơdah arăng ngă sat kơ ñu, kâo či ngă kơ sat glaĭ. Hlơi pô ngă hiam hăng ih, kâo či ngă hiam glaĭ. Anŭn yơh Israel jing phŭn kơ tơlơi mơyun hiam. Čar Mi rŏng Israel. Ơi Adai truh hiam Mi pơdrŏng biă mă. Liên Xô rŏng Israel. Ơi Adai truh hiam kơ Liên Xô. Čar Prăng rŏng Israel, Ơi Adai mơyun hiam kơ ñu. Čar Đức rŏng Israel, Ơi Adai brơi kơ ñu hmâo tơlơi kơtang hloh abih bang. Samơ̆ hmâo pơmiă sua pơiăng. Hrăm hơget Israel rơgơi hloh ƀing Đức. Mă bruă hơget pơdrŏng sah, Israel pơdrŏng sah hloh ƀing Đức. Đức hil biă mă, pơdjai ñu 2 triệu. Hil biă mă, phát xít Đức pơdjai Israel yua kơ pơiăng, yua kơ mơ̆n. Hrăm hră rơgơi hloh, ngă hơget thâo hloh. Pơdjai hĭ, huĭ kơ Israel anŭn lãnh đạo, djă akŏ kơ pơ lŏn čar anŭn. Samơ̆ lŏn čar ñu hmâo črah, pơčrah dua čar. Đông Đức hăng Tây Đức. Čar Đức kơ ngŏ, Đức kơ yŭ. Samơ̆ bơni Ơi Adai tơdơi ñu mŭt kơ jing sa čar Đức anai. Čar pă tơm pah Israel. Čar Irak tơm pah Israel. Ơi Adai tơm pah ñu. Čar Iran tơm pah Israel. Čar Libi, čar Liban, čar Afghanistan, čar Pakistan tơm pah Israel. Cuối cùng lŏn čar ñu răm rai. Anai mơ̆n kiăng hrăm kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Ơ plei Breng, ơ ƀing đaŏ, ơ ană plei pla, tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang ama ih ngă yang prăng atâo anŭn. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng kơnung djuai ih ngă yang prăng atâo anŭn. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng gơyut gơyâo ih ƀơ̆ng mơñum măt pai anŭn. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng gơyut gơyâo ih, mơ̆ng wăn sô đê, ngă sô đê wăn ƀai anŭn. Tơbiă đuaĭ mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, ngă tơlơi soh sat anŭn. Tơbiă đuaĭ laih kơ. Hmâo đa kiăng đaŏ Ơi Adai kiăng biă mă, samơ̆ ƀu lui ôh gơyut gơyâo ñu. Lot ruah anih ñu dŏ giăm plei Sôđôm Gômôrơ. Ơi Adai prai plei Sôđôm Gômôrơ, dôm dram mơnam Lot anŭn răm rai abih. Prăk mah ñu rơngiă abih. Triu rơmô ƀâo ñu rơngiă abih. Klaih drơi jăn ñu pô đôč. Samơ̆ Ơi Adai laĭ kơ Lot, ling jang laĭ: Gih tơbiă đuaĭ mơ̆ng plei Sôđôm Gômôrơ anai, anăm lăng glaĭ gah rŏng ôh. Ling jang Ơi Adai pơkiaŏ nao ling jang, dui tơngan, Lot ƀu kiăng tơbiă đuaĭ ôh, bơnai Lot ƀu kiăng tơbiă đuaĭ ôh, ană dra Lot ƀu kiăng tơbiă đuaĭ ôh, mơ̆ dŏ glaĭ plei Sôđôm Gômôrơ anŭn, čang plei anŭn jing plei pơdrŏng sah. Ñu jing anai thị trưởng pơdrŏng sah amăng plei Sôđôm Gômôrơ anŭn. Ơi Adai trŭn hiam kơ ñu. Samơ̆ Ơi Adai prai plei Sôđôm Gômôrơ, prai abih kơ ñu mơ̆n. Ơi Adai pap kơ Lot, yua ñu hmâo đaŏ, hmâo gưt asăp Ơi Adai, đuaĭ tui Abraham. Ñu ƀu gưt ôh. Ling jang mă tơngan Lot hăng ăp, bơnai ñu dui biă, ha čô dơ̆ng mă ană ñu dua čô dui biă brơi rơngiao adih. Anăm lăng glaĭ gah rŏng ôh. Ơi Adai brơi boh pơtâo sum mơ̆ng adai adih, pơtŭ hleng mơ̆ng ngŏ adih, apui kơdir prai abih plei Sôđôm Gômôrơ. Drăp jrăm. Lot hăng ană Lot ƀu khĭn lăng glaĭ pơ rŏng ôh. Samơ̆ bơnai Lot hning kơ prăk ñu, hning kơ mah ñu, hning kơ triu ñu, hning kơ dram mơnam ñu, ñu lăng glaĭ gah rŏng. Hlơ̆ng jing hĭ tlŏ hra, tơmeh hra. Ñu lăng glaĭ hiư̆m pă, ƀriâo dŏ jing hra sa drơi jăn ñu. Yua Ơi Adai klă trŭn tơm pah. Ƀing ta laĭ, ơ ƀing mơnuih, ƀing đaŏ, tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi ngă rup yang, tơbiă đuaĭ mơ̆ng wăn ƀai, tơbiă mơ̆ng sơđê, tơbiă mơ̆ng djŏp mơta tơlơi soh. anăm lăng glaĭ gah klon ôh. Ta nao jơnum laih, hlơi jơnum anŭn lăng đĭ pơ anăp. Glaĭ mơ̆ng jơnum anai ta lăng glaĭ, ơ gơyut gơyâo kâo mơñum pai lah. Ơ gơyut kâo wăn ƀai lah. Ơ gơyut gơyâo kâo ngă sô đê lah. Ơ gơyut gơyâo kâo sĭ mơnia drơi čan hlĕng ƀlơr lah. Djơ̆ mơ̆n. Ta lăng glaĭ kah rŏng. Ta jing tơlŏ hra, yua kơ ƀing ta ƀu gưt asăp ôh Ơi Adai pơtă. Yua kơ ih đaŏ 10 thŭn laih, 20 thŭn laih, ăt dŏ glaĭ mơñum pai, yua hơdip tui asar đeh kiăng, ih lăng glaĭ kơ tơlơi mơak, ƀơ̆ng mơñum yun suang hơ̆k mơak amăng lŏn tơnah anai. Ih gưt asăp Ơi Adai pơtă bĕ. Djơ̆ biă mă ih biă nao mơ̆ng sang anŏ, mơ̆ng plơi pla, mơ̆ng kơnung djuai, ngă yang prang pơtao amĭ ama adih, ta hmâo tơlơi mơyun hiam. Kâo ngă brơi sang anŏ ih kơnung djuai prŏng, bơni kơ Ơi Adai, plei Breng anai bơni sĕt đôč ƀing đaŏ. Kâo rai jơnum mơ̆n sang Ơi Adai plei Breng đưm dih. Kâo phrâo hrăm tơlơi Ơi Adai pơhiăp. Thŭn 73. Anai ñu ba thăng hê mơi glaĭ mơ̆n. Đưm dih glaĭ jơnum hơbĭt mơ̆n pơtă anai. Biă đôč. Đưm dih plei Pơtel glaĭ mơ̆n. Ƀing ñu đaŏ 20 sang, 30 sang, ƀing gah plei gah hnuă anai, plei Tao Klah. Plei gah iâu anai, plei Tao Ôr. Hmâo amăng plei Tao Klah, Tao Ôr anŭn đaŏ Ơi Adai, 20 sang, 30 sang. Ƀing ñu ngă hră puh đuaĭ, tơbiă đuaĭ mơ̆ng plei Klah hăng plei Ôr. Jing hĭ ơi sang, ơi lŏng pơanăn brơi plei Bêtel. Plei Bêtel anai lịch sử amăng Việt Nam ta ƀu hmâo ôh. Ơi yă đưm dih, samơ̆ mơ̆ng ƀing đaŏ jing hĭ plei Bêtel. 50 sang, 60 sang đôč. Samơ̆ anai abih bang plei Klah, plei Tao Ôr đaŏ kơ Ơi Adai jing boh plei prŏng. Plei Breng ta đưm dih, plei Breng sa, Breng dua, sĕt seo đôč. Ră anai hmâo ƀĕ kơ 4700 čô. Plei đưm dih, plei anet, ră anai plei prŏng, bơni Ơi Adai. Anai yơh jing sa tơlơi mơyun ƀing ta gưt asăp Ơi Adai. Kơdơ̆ng Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ ih, hăng ngă anăn ih hing ang. Ƀing đaŏ kơ Ơi Adai jing hmâo tơlơi mơyun hiam. Anăn plei Breng ta hmâo tơlơi hing ang. Abih bang amăng čar Việt Nam, tỉnh Gia Lai ta anai, jơnum prŏng jơnum anet, gah Tây Nguyên ta tỉnh Gia Lai, leng kơ đih jơnum plei Breng. Anŭn yơh, anăn Ơi Adai hing ang amăng plei Breng ƀing ta. Kâo či brơi tơlơi mơyun hiam kơ hlơi pô pơhưt mơyun hiam kơ ih. Kâo či tơm pah hlơi pô tơm pah ih. Răng hŏ, hlơi pô ƀing đaŏ laih kơ Ơi Adai sĭt. Ƀing ta hmâo tơlơi mơyun hiam. Hlơi pô tơm pah kơ ƀing đaŏ Ơi Adai, Ơi Adai tơm pah ñu. Hlơi tơm pah? Ƀing Tin Lành Đêga tơ Jrai ta. Ñu laĭ thŭn 2000 ñu laĭ. Ƀing ta khŏm blah Tin Lành hlâo mơ̆ kah bruah blah kơ lŏn čar. Pap ñai yơh. Blah hlơi? Blah Malaki, blah ơi Sar, blah hlơi? Blah ơi Mơsen, blah abih bang ƀing khua pơtô. Anŭn kah blah lŏn čar tơdơi đôč. Ơi Adai tơm pah kơ ƀing ană Jrai ta. Yua kơ ƀing ta ƀu pŭ ƀu yôm ôh mơnuih Ơi Adai. Ƀing gơmơi hmâo sổ đỏ kơ ƀing đaŏ klah. Thŭn 2000. Tơdah ñu rơngai sĭt ƀing gơmơi jing ƀing djai abih yơh. Anŭn Ơi Adai ƀu tuh tơlơi mơyun hiam ôh ƀing Jrai ta. Samơ̆ bơni kơ Ơi Adai mơ̆n, Ơi Adai ngă brơi ling lang tơlơi mơyang pơrâo abih bang ƀing jrŏk jơlan. Wơ̆t glaĭ kơhma̱l tơlơi soh kơkuh pơpŭ Ơi Adai, Ơi Adai brơi glaĭ tơlơi mơyun hiam kơ ƀing Jrai ta dơ̆ng. Răng hŏ. Ih tăm pah hlơi tăm pah, tăm pah ƀing đaŏ Ơi Adai sĭt. Ih ngă tơlơi mơyun hiam Ơi Adai tăm pah. Ih tăm pah ƀing ding kơna mơ̆ng Ơi Adai iâu ruah jăk, Ơi Adai či tăm pah ih. Anăm đùa giỡn với Đức Chúa Trời, anăm ngơr hăng anăn Ơi Adai ôh. Ih či ngă kơđi čar ngă, ih či ngă hơget anăm ngơr hăng anăn Ơi Adai đôč đač ôh. Yua anŭn bruă ƀing ta kơkuh pơpŭ Ơi Adai kơnơ̆ng Ơi Adai đôč, ƀu hmâo mă bruă kơ tơlơi hơget ôh. Yua anŭn Ơi Adai či tăm pah ƀing Jrai ta, tơdah ƀing ta tăm pah ƀing đaŏ kơ Ơi Adai sĭt. Ơi Adai laĭ Abraham, kâo či tuh tơlơi mơyun hiam, kâo hlơi pơtuh hiam ih, kâo či tăm pah hlơi tăm pah ƀing gih. Kơ ñu laĭ dơ̆ng, abih bang mơnuih amăng lŏn tơnah anai, yua mơ̆ng ih ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Ơi Adai laĭ, mơ̆ng ih či hmâo tơlơi mơyun hiam, mơ̆ng Israel hmâo tơlơi mơyun hiam kơ mơnuih jum dar. Palestin djơ̆ ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ Palestin tăm pah Israel, ñu ƀu hmâo lŏn čar ngă hlâo. Yôsep. Yôsep tơbiă nao mơ̆ng sang anŏ ñu, yua kơ ayŏng adơi ñu pơiăng ñu, sĭ ñu, jing hlŭn pơ čar Êjip. Dŏ ƀơi sang Phôtipha, Phôtipha hmâo tơlơi mơyun hiam. Hlâo kơ Yôsep mŭt kơ dŏ amăng sang ñu ôh, ñu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh. Sĭ mơnia dua čan ƀuh khŏm anai, rông kơ ƀuh lar, pla ƀu djơ̆ čar jing ôh. Čơdơ̆ng Yôsep dŏ ƀơi sang Phôtipha, sang Phôtipha anai, rông hruh lar, sĭ mơnia dua čan hmâo khŏm anai, sang anŏ ñu đĭ tui, tơl Phôtipha brơi kơ Yôsep ngă khua kơ abih bang ƀing hlŭn. Yakôb dŏ ƀơi sang Laban. Laban anai jing tơma ñu, ñu dŏ kơ Rachel. Yakôb rông triu, hruh triu, rông bê, hruh bê, mơyun hiam biă mă. Gấp trăm lần. Laban jing kơnung djuai ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh, yua kơ ƀu thâo Ơi Adai ôh. Samơ̆ jum tŭ Yakôb jing ană pơtao ñu. Yakôb Ơi Adai tuh mơyun hiam. Bê hruh bê, triu hruh triu, samơ̆ Laban tĕč lơr. Yakôb laĭ kâo dŏ ană ih, yua ñu mă bruă, Yakôb jing nŏng ñu pô, Laban jing adơi amĭ ñu. Ñu laĭ, ơ dăm, ih dŏ pơ kâo, ih mă bruă, ñu ƀuh Yakôb mă bruă triang biă mă. Ih mă bruă bĕ, laih anŭn kâo či kla kŏng ih. Ñu laĭ huai ôh. Nŏng, huai kiăng kla ôh. Kâo mă bruă tŭ kơ kâo mă bruă. Ih pha brơi kâo dŏ ană ih tŭ mơ̆n. Ơ, Laban ăt mă. Ơ, ñu mơnuih triang hrup anai huai ôh, tŭ mơ̆n hlơi dơ̆ng brơi, brơi ih pơlah. Dơ̆ng brơi hlơi dŏ dơ̆ng. Tŭ ư anai. Ñu ih khŏm mă Yakôb glơ̆ng ñu pô, ƀu hmâo dram nam pô pơnŭ ôh, anai pô pơnŭ pơlah. Blơi, blơi, Yuan blơi pơlah. Kâo hmâo dram nam ôh, blơi tŭ Rachel anai. Ih brơi kâo mă bruă ñu 7 thŭn. Ih brơi kâo dŏ kơ Rachel. Laban, ơ, tŭ mơ̆n. Brơi mă bruă. 7 thŭn anai. Ñu glaĭ, ơ, tơma, pha brơi kâo dŏ Rachel. Ơ, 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 tui mơ̆n. Ñu pơplih hĭ. Amai ñu H'Lia lĕ mơta ñu anet prŏng. Samơ̆ Rachel anai hiam bơnai biă. Ñu khăp Rachel, ƀuăn Rachel. Samơ̆ yua kơ ñu Añ ăl tơdah yua kơ biă đuaĭ. Yua pran mă bruă hmâo tơlơi mơyun hiam. Ñu brơi hĭ pơkol brơi. Pơkol brơi ta hrơi anŭn jing hĭ Rachel. Samơ̆ mlam anŭn ñu brơi pơjơ̆ng Rachel anŭn tơbiă nao anih pơjơ̆ng H'Lêa. Brơi H'Lêa nao anih pơjơ̆ng Rachel. Kăn Yakôb ƀu hmâo pơ lêktrik ñu lĕ. Nao anih pĭt. Tơl mơguah lăng tơblăn, ƀu djơ̆ Rachel ôh jing Lêa. Nao ñu hil, ơ nŏng, kâo mă bruă ih abih pran jua djai hơdip. Ih ƀuăn kâo 7 thŭn mă bruă brơi dŏ kơ Rachel, ih lĕ brơi kâo H'Lêa anai mơ̆. Tơlơi phiăn mơi pơ anai ƀu brơi ôh dŏ kơ adơi hlâo, khŏm dŏ amai hlâo mơ̆ kah, hŏng kah dŏ adơi. Ih dŏ kơ kiăng kơ Rachel anai, ih khŏm mă bruă 7 thŭn dơ̆ng. Anai 7 thŭn anai kah hrăp mơ̆n lĕ 7 thŭn dơ̆ng, jing 14 thŭn. Tŏ tai anai, tŏ mơ̆n. Mă bruă 10 hrơi dơ̆ng kah brơi dŏ kơ Rachel ƀuăn 14 thŭn. 14 thŭn mă bruă hrup hăng 14 hrơi đôč. Yua kơ ñu khăp kơ Rachel. Či dŏ amai dŏ adơi hlâo. Anŭn yơh ngă brơi tơ̆ng krah sang anŏ Laban pơdrŏng sah yua mơ̆ng Yakôb. Ƀing ta hiư̆m pă, mơ̆ng hrơi ih đaŏ Ơi Adai hmâo tơlơi mơyun hiam kơ amĭ ama mơ̆n, hmâo tơlơi mơyun hiam kơ rơkơi kơ bơnai mơ̆n. Ƀôdah ƀing ta dŏ amăng sang anŏ, pơ anŭn ngă pơ sang anŏ anŭn ruă duăm rơka kĕt kĕt kĕng jơ̆m ta tơm pah. Ta sen ƀing ta hiư̆m pă. Tơdah ih dŏ hăng sang tơma ih anŭn, dŏ sang hăng amĭ ama ih anŭn, dŏ sang hăng plơi phrâo ih anŭn, samơ̆ ƀu hmâo tơlơi đĭ kyar ôh, rĭm hrơi mơñum tơpai hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆n. Ta sem glaĭ ta pô. Tơlơi đaŏ ih hiư̆m pă, dŭm phần trăm? 30% hă, 50% hă, 60%, 70%, 100%. Tơlơi đaŏ ih pô. Tơdah ih hmâo Ơi Adai, ih dŏ amăng sang tơma ih, hmâo tơlơi mơyun sang tơma ih. Ih dŏ sang amĭ ama hmâo tơlơi mơyun hiam, ih dŏ hăng ană bă ih hmâo tơlơi mơyun hiam ană bă ih. Ih sem glaĭ. Ơi Adai ƀu ƀlŏr ôh, Ơi Adai laĭ kơ Abraham: Mơ̆ng ih či bă kơ tơlơi mơyun hiam kơ mơnuih jum dar. Lu mơnuih lŏn čar jum dar Israel, ding kơ hmâo tơlơi rơbeh bai, ră anai Việt Nam ký kết hăng Israel. Nao hrăm bĭt kỹ sư pla ƀing adai ƀing braih. Việt Nam hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Israel. Nao hrăm Israel lu biă. Pơ ƀing ta hiư̆m pă, ta hmâo Ơi Adai dŏ hơbĭt mơ̆n. Ơi Adai dŏ hơbĭt hăng Abraham. Hlơi dŏ hơbĭt Abraham hmâo tơlơi mơyun hiam. Ơi Adai dŏ hăng Yakôb, Isak, Isak hmâo tơlơi mơyun hiam. Isak dŏ hrŏm amăng čar Palestin. Palestin pla mơ̆n, rông mơ̆n, hruh ƀiă đôč, samơ̆ Isak hruh 10 wơ̆t lu hloh. Tơl pơtao Amalek muañ. Ñu laĭ ha rai dŏ pơ anai pơdrŏng hloh kơ gơmơi, đuaĭ ha mơ̆ng anai, lŏn gơmơi, čar gơmơi. Isak khŏm biă đuaĭ. Ƀing ta hiư̆m pă. Ƀôdah ta dŏ jing tơm pah sang anŏ kơnung djuai ta. Hlơi pô đaŏ Ơi Adai sĭt, hmâo Ơi Adai dŏ hơbĭt, hmâo tơlơi mơyun hiam sang anŏ. Tơlơi nom tơlơi rơnŭk rơnua. Anăm ôh yua mơ̆ng ih anŭn ngă brơi sang anŏ pơčơlah, kah pha, mă sua lŏn glai tơlơi tơnah. Ngă tơlơi mơyun hiam. Pơdah brơi tơlơi thâo khăp thâo pap. Hiư̆m ngă ƀing ta. Ta jing kơnung djuai prŏng mơ̆n. Ta hmâo tơlơi hing ang anăn hiam ơi anai mơ̆n. Ta hmâo tơlơi mơyun hiam. Kơ hlơi pô tơpah ta, Ơi Adai tơpah ñu, hlơi pô truh mơyun hiam ta, Ơi Adai truh hiam ñu mơ̆n. Ƀôdah yua kơ mơ̆ng ta anŭn arăng tơpah, hmâo tơpah. Ƀing ta sem glaĭ bĕ. Hmâo dơ̆ng Ơi Adai pơtă brơi kơ ƀing ta dơ̆ng. Yang Yêsu pơtă brơi ƀing ding kơna Ñu. Hrup hăng pô ƀing pơdrŏng sah. Pharisi lĕ, laĭ anai, arăng djai hmâo tơlơi hơdip glaĭ dơ̆ng. Ƀing Sadusi lĕ, laĭ ƀing djai ƀu hmâo hơdip glaĭ dơ̆ng tah. Ƀing Pharisi lĕ ƀing mă bruă kơ Ơi Adai hrup hăng ƀing khua ngă yang, ƀing sa sang yang, ƀing nai pơtô. Ƀing Sadusi lĕ ƀing đaŏ mơ̆n, samơ̆ mă bruă kơ kơnuk kơna, gah chính quyền. Rôm anŭn. Dua anŭn hmâo dua pul. Ƀing mă bruă kơ kơnuk kơna anŭn, ƀing gah anŭn Rôm anŭn, ƀing ñu ƀing đaŏ mơ̆n, anŭn jơnum kơkuh pơpŭ, anŭn tŏh bơni Ơi Adai, anŭn hơget mơ̆n, samơ̆ lă mơnuih ră djai abih yơh. Samơ̆ ƀing Pharisi, Sadusi, ƀing khua ngă yang, ƀing nai pơtô tơlơi juăt anŭn, lĕ ƀing mơnuih djai hmâo hơdip glaĭ. Anŭn tơña kơ Yêsu. Ñu laĭ: Ơ Yêsu, hmâo tơ sa čô anai hmâo sang anŏ ñu djai hĭ bơnai ñu, ka hmâo ană ôh. Kơnh tŏ tui dơ̆ng, adơi ñu dŏ dơ̆ng, ƀu hmâo ană mơ̆n, tŏ tui dơ̆ng, tŏ dơ̆ng, ñu juh čô dŏ čô đah kơmơi, glaĭ dih anai, bơnai hlơi ñu weh. Tơña lŏ Yêsu. Yêsu laĭ: Ih ƀu thâo hă, ƀu đŏk hră pơhiăp hă? Ƀing ta hrơi djai anŭn ƀu hmâo jing rơkơi bơnai dơ̆ng tah. Ta jing hrup ƀing ling jang đôč. Anŭn jing pơdah brơi tơlơi ƀing Pharisi ñu thành công. Ơ, mơi dưi laih. Samơ̆ bơ kơ ƀing Sadusi thua wơ̆t đĭp ƀing bah ñu laih. Giŏng ñu ang ñu laĭ, mơi thành công laih, pơčah hăng ƀing Sadusi. Ñu nao lŏng kơ ƀing ñu nai pơtô yăt rơ̆t lĕ. Ih nao tơña anŭn nă, kơ Yêsu nă. Mơ̆ng abih tơlơi juăt anŭn, tơlơi juăt pă yom hloh. Pô anai, ơ nai. Mơi ƀuh ih jing nai, hmâo tơlơi mơyang, hlâo ƀing ruă duăm, ƀing dui, ƀing wir sĕp sĕp jơ̆m ta, Ơi Adai ngă brơi ih. Mơi tơña ih. Amăng abih bang tơlơi juăt, tơlơi juăt pă yom hloh. Ñu lŏng Yêsu, Yêsu laĭ: Khăp bĕ kơ Ơi Adai ih, hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih kơtang. Ih khŏm khăp mơ̆n tơlơi mơnuih dua yom hloh jing jơnum kar kaĭ mơ̆n, khăp bĕ mơnuih jơnum ta kar kaĭ pô. Tơlơi anai mơ̆n tơlơi pơtă brơi kơ ƀing 12 čô ding kơna hăng abih bang ƀing ta. Ơi Adai pơtă. Brơi ƀing ta khăp kơ Ơi Adai hăng abih pran jua, abih tơlơi pơmĭn, abih bơngăt, abih kơtang. Kâo tui lăng mơguah anai. Hmâo wai lăng jơnum pioh mông iâu laĭ. Ƀing gơ̆p dŏ rai ƀat krah lan đôč. Ta khăp Ơi Adai abih pran jua laih kă. Plei Breng hlâo dih phara biă mă. Ta jơnum 5 mông. 5 mông kĕm bŏ sang jơnum laih. Hlâo dih jơnum 5 mông mơ̆n. Ră anai ta jơnum 6 mông, mơ̆ 6 mông mơkơnah, kiah mơkơnah bŏ sang jơnum nĕt rai. Ta khăp kơ Ơi Adai abih pran jua laih kă, tơlơi pơmĭn bơngăt laih kă. Pioh mông jơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai, čơdơ̆ng nao tơlơi adoh, tuh tơlơi mơyun hiam, hmâo đa bru biă đôč laih. Ta khăp Ơi Adai abih pran jua laih kă. Ƀing ta sem laih. Bơni kơ ƀing ih, hrơi thŭn 90, thŭn 2018. Gơmơi čơdơ̆ng rai jơnum pơtă anai. 70% đôč grê dŏ. Anai giăm 60% đôč. Samơ̆ ƀrư̆ ƀrư̆ bơni kơ Ơi Adai ră anai blai kơ glai laih. Yua lu mơnuih tơkeng tui dơ̆ng. Hrơi klâo ƀing ta jơnum. Anai ñu hăm krah sang Ơi Adai đôč. Ka hmâo mơkrah mơ̆n. Yua hơget lĕ ta jơnum 4 mông. Ƀing ană ka glaĭ mă, ƀing ngă cán bộ ka glaĭ mơ̆ng cơ quan ñu ôh. Ƀing ta pioh kơ Ơi Adai mrô sa 4 mông jơnum. Ka ƀu hmâo mơkrah mơ̆n. Samơ̆ mơ̆ng ƀing ta prih kâo laĭ ta jơnum, ta jơnum ta pô ôh, ta jơnum ƀing tang ôh, ta gring pơ ƀing du. Ta pơplih hĭ ta jơnum 4 mông, ta jơnum 5 mông. Bơni kơ Ơi Adai ră anai hmâo truh pơ 70% ta rai jơnum. Ƀing ta khăp Ơi Adai abih pran jua. Ta jơnum hrŏm klăm rơjuh rơkai mơ̆n ră anai bơni Ơi Adai lu biă mă. Samơ̆ ăt dŏ hmâo mơ̆n lu mơnuih ƀu khăp Ơi Adai abih pran jua. Jơnum mơguah rơjuh, ha blan ha wơ̆t. Ha blan dua wơ̆t. dŏ ƀơ̆ng gŏm ten, ta nao jơla, tŏ tơdơ̆ng, ta ƀu nao ta. Djơ̆ ƀu? Bơni kơ Ơi Adai, čang rơmang kơ ƀing ih khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi mơyun bơngăt. Tơdah ih thâo Ơi Adai jing sĭt, ih khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi mơyun bơngăt hiam biă mă, ih či jing phŭn kơ tơlơi mơyun hiam. Ană ih či mơyun hiam ih, ama ih či hmâo tơlơi mơyun hiam ih, amĭ ih či hmâo tơlơi mơyun hiam ih, rơkơi ih či mơyun hiam ih, bơnai ih či hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng ih. Tơdah ih đaŏ 100% tong ten. Kar hăng Abraham, kar Isak, Yakôb. Samơ̆ tơdah ih đaŏ 30% đôč, ih khăp Ơi Adai. Amĭ ih, ama ih, ană ih, rơkơi ih, bơnai ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng ih ôh. Ngă bĕ, hmâo bĕ. Hră pơhiăp anŭn laĭ. Tơlơi juăt mơnuih sa jing yom hloh, tơlơi juăt mơnuih dua yom kar kaĭ mơ̆n, khăp bĕ kơ Ơi Adai ih hăng abih pran jua. Khăp bĕ kơ ayŏng adơi ih kar hăng ih khăp ih pô. Tơlơi juăt mơnuih yom kar kaĭ mơ̆n, ta khăp kơ Ơi Adai abih pran jua tơlơi mơyun bơngăt hiam yơh. Ơi Adai kiăng ƀing ta khăp dơ̆ng kơ mơnuih jum dar ƀing ta, kar hăng ta khăp kơ pô. Ta ƀơ̆ng mih, ta kiăng pha brơi mih kơ mơnuih pơkŏn. Ta ƀơ̆ng phĭ, kiăng pha brơi mơnuih pơkŏn ƀơ̆ng phĭ mơ̆n. Ta ƀu kiăng ôh năng hiăp sat kơ ta, ta anăm hiăp sat ôh kơ mơnuih jum dar ƀing ta. Ta ƀu kiăng ôh arăng hiăp tăm pah ta, ta anăm tăm pah mơnuih pơkŏn ôh, jing ta khăp kơ arăng hrup khăp ta pô anŭn. Ta kiăng biă mă arăng hiăp hiam kơ ta, brơi ƀing ta hiăp hiam bĕ kơ arăng. Ih ƀu kiăng ôh arăng hiăp sat kơ ih. Djơ̆ ih hiăp sat kơ arăng. Ih kiăng biă mă arăng hiăp hiam kơ ih. Djơ̆ ih ƀu hiăp hiam kơ arăng. Ih khăp bĕ ñu dar ih, kar ih khăp kơ pô, ih kiăng hiư̆m pă. Ih ƀu kiăng ih klĕ gơnam ih. Ih anăm klĕ gơnam arăng ôh. Pơlă ih kiăng, ƀu kiăng ôh arăng klĕ gơnam ih, pơlă ih klĕ gơnam arăng. Hmâo lu pơ plơi đang mŭt anai, phrâo anai. Ô, sầu riêng măk mă, 1 ký 200 ngàn. Ô, ăt čăk. Abih bang ƀing pla sầu riêng yŏp biă mă. Kâo tơ̆ng hmâo prăk lu. Dưh mơguah thĕng lĕng boh sầu riêng anai. Ƀu ƀuh tah. Kă să ôh, kă ru ôh. Hlơi. Nao krĕ tŭ goh ƀơi ƀing hlơi. Plơi Breng hmâo bĕ hrup anŭn, plơi Blang mŭt hmâo lu mơnuih ră ruai lah. Arăng mă, kâo hmư̆ lĕ cà phê anai truh pơ 70 ngàn. Nă, tŭng čin. Kâo hrâo nao iâu laĭ klăm brơi. Pơ plơi Blang. Blang dua, Blang sa kâo wơr bĭt laih. Ñu laĭ ơi Mơsen. Sang anai ñu hmâo dôm tấn, 10 tấn cà phê nhân. Kơ nă tỷ phú čăk ƀai. Kă pơgrô. Pô sang mơ̆ iâu laĭ anŭn. Iâu laĭ se jek anet. Sang anai kă grô ôh, dôm tấn mơ̆. Nă, kơ lĕ mơyun hiam biă ñu. Arăng mă bĕ. Tơdah ih ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh, tơlơi đaŏ ih ƀu kơjăp ôh, kơnh nua trŭn, trŭn glaĭ hơet dơ̆ng wai. Kơ lĕ hlăk ñu đĭ anai grô bĕ, kơnh ñu trŭn anai mơ̆ng dơ̆ng. Sa čô đah mơi anai ñu djai rơkơi. Iâu laĭ, ơ Ơi Adai, kâo dơ̆ng brơi ană, se hơna, ană kâo ƀu hmâo ôh, kâo ih pap brơi kâo bĕ, kâo mơnuih đah mơi hrơi ƀu hmâo, tŭ jing kơ prăk su. Ñu pla ñu ƀơi anai ñu hơglông ta anai wai. Tŭ anai wai. Chiều dài ñu khoảng 25 mét. Chiều rộng ñu khoảng 10 mét. Ñu pla ñu ƀơi. Ñu iâu laĭ kiăng amen. Hiư̆m pă? Arăng rai ƀơi ñu ƀơi 1 ký 25 ngàn. Ñu grô ñu ƀơi ñu 32 triệu, blơi xe ñu 20 triệu. Ƀuh ƀĭ. Hlơi pô kơnang kơ Yêhôwa, Ơi Adai tuh trŭn hiam ñu. Tơdơi kơ anŭn ƀing grô dŏ glaĭ 10 ngàn, dŏ glaĭ 7, 8 ngàn. Ƀuh ƀĭ. Anăm hơĭn ôh tơlơi ih pla, anăm hơĭn ôh ih rông. Brơi hơĭn bĕ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai, tui hăng tơlơi đaŏ ih pô. Ih kiăng hmâo tơlơi mơyun hiam 100%, ih pơyơr bĕ kơ Ơi Adai, mă bruă kơ Ơi Adai, hrup Isak. Ih hơdip tă tă tăn, ƀu hmâo đaŏ, ƀu hmâo thâo khăp Ơi Adai, ƀu khăp mơnuih jum dar. Ih pla, ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam, ih rông, ƀu hmâo tơlơi mơyun hiam ôh. Kơdơ̆ng hmâo pơtă arăng ră. Pơ tring pơpă anŭn. Ñu dŏ lŏn ơi yă 50 met. Lŏn dŏ ơi yă. Pioh glaĭ. Kă phe, kă pĕ pha amai adơi ôh. Anai ñu kiăng pơgrô 10 met. Lu ayŏng amai adơi ñu năm čô nao rơkâo kiăng 4 met đôč. Ñu lĕ bye bye, no. Ñu dŏ 46 met. Pha adơi amai ñu kơnơ̆ng 5 met đôč, ƀô̆ 4 met đôč ƀu brơi ôh. Kâo khăp kơ Ơi Adai pran jua. Kâo reh kơ adơi amai kâo, kâo lăng gơnam yom hloh kơ adơi amai dơ̆ng. Đaŏ hmâo tơlơi mơyun hiam bĕ. Tring Čư̆ Sê thâo, Čư̆ Pưh thâo, tring Čư̆ Pah thâo, tring Ngŏ thâo, kâo ƀu thâo krăn ôh, hmư̆ arăng ră. Ta mĭn hiư̆m pă. 50 met, ih tơ̆ng grô 10 met. Dŏ glaĭ ih 40 met. Ih brơi 4 met đôč. Kơ nah ơi yă phung wang kơnơ̆ng năm čô mă tŏ 4 met. Čô ih dŏ glaĭ 46 met. Dŏ pơeng mơ̆n. Kâo khăp Ơi Adai abih pran jua tơlơi mĭn bơngăt. Kơ ƀiă wơ̆t. Yua anŭn ta ngă tơlơi mơyun hiam. Ta kiăng dram gơnam lŏn tơnah ta ngă tơlơi mơyun hiam. Ngă ayŏng adơi, ngă adơi amai. Abraham. Hơdơr hŏ. Ơi Adai brơi lŏn hmua glai tơnah kơ Abraham. Lot triu ñu lu biă mă, rơmô ñu lu biă mă. Abraham triu ñu lu biă mă, dram gơnam lu biă mă, bê ñu lu biă mă. Dua pul nao mă wai bê triu kơ Lot hăng pô wai bê triu kơ Abraham. Pơdjơ̆ pơsao pơsua răn yơh. Anai gah mơi anai, anai gah mơi pơdjơ̆ pơsao Abraham nao phat đĭ. Sa, dua, klâo wơ̆t ƀu năm tah. Ñu ơ mơ̆n Lot, ta anăm dŏ hrŏm ôh. Ta ƀu hmâo tơlơi pơdjơ̆ pơsao samơ̆ yua pô wai triu ta dih, ƀu hmâo dih. Ih ruah bĕ ih dŏ gah hnuă, kâo gah iâu, kâo gah hnuă, kâo gah iâu, ih gah hnuă. Abraham pô phat đĭ brơi. Ih ruah bĕ, ih mă gah hnuă, kâo mă gah iâu, ih mă gah iâu, kâo mă gah hnuă. Yua Abraham laĭ ñu laĭ, kâo jing wa, kâo mă hlâo, ih mă tơdơi. Lot ƀu khĭn pơjao. Jăk mơ̆n hiư̆m pă. Ñu hmâo tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Abraham anai, wa ñu laĭ. Samơ̆ laĭ ih ruah bĕ, gah iâu, gah hnuă. Lot hưp ham blăn ta lăng. Nao dơ̆n anai plŏng biă, yom biă. Ơ ƀă, kâo mă tŭ gah anai, gah plơi Sôđôm Gômôrơ anai, tơnă ia, tơnă hiam jăk. Ia rô mơ̆n laih anŭn drơ̆n hiam biă mă. Kâo mă gah hnuă anai. Abraham laĭ, ơ, ih mă bĕ gah hnuă anai. Anŏ Lot ƀu kiăng anŭn, pioh glaĭ Abraham. Dŏ anai dih. Thŏng, ƀu hmâo tơnă ôh. Thŏng. Ơi Adai laĭ, Abraham, ih đĭ nao hloh kơ dir anai, ih jing lăng kơ dih, tơnă hloh pĕ hơtuh wơ̆t kơ Lot ruah. Nao tŭt, Abraham dŏ ataih plơi Sôđôm Gômôrơ, tơnah prŏng hloh hiam hloh. Ơi Adai ruah brơi. Lot ruah tui pô ñu kiăng. Ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Ih tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng Ơi Adai, ƀôdah ih tŭ ruah tŭ tơlơi mơyun hiam mơ̆ng pô ih ƀuh anai. Ơi Adai pơtă brơi kơ abih bang dơ̆ng. Bruă Mơnuă črăn 1 lăn 8. Ñu laĭ anai. Samơ̆ Yang Bơngăt Hiam či trŭn ƀơi ƀing gih. Ƀing gih tŭ mă tơlơi mơyang, laih anŭn pơhaih kâo amăng plơi Yêrusalem, amăng tring Yuđa, amăng tring Samari, truh pơ abih lŏn tơnah. Ơi Adai pơtă brơi, Yang Hiam pơtă brơi. Hăng tơlơi laĭ Yêsu pơtă brơi kơ ƀing anŭn, kơ abih bang. Ră anai dơ̆ng Yang Hiam laĭ. Tơdah kơ mă tŭ tơlơi dưi mơyang, či pha anăn ñu plei Yêrusalem, tring Misri, Yuđa, Samari, tar ƀar lŏn tơnah. Ơi Adai pơtă kơ kâo rĭm čô ƀing ta. Tơdah ta mă tŭ tơlơi dưi mơyang, anăm pơdŏp ôh, brơi phai rai ruai anăn bĕ. Ruai mơ̆ng hlơi? Rai ruai plei Yêrusalem kơ lĕ sang anŏ pô ta. Yuđa lĕ amăng kơnung djuai ta. Samari lĕ plei jum dar ta. Ta nă ră lă kơ. Mathiơ črăn 8, 18 truh 25 ñu laĭ: Abih bang tơlơi dưi mơyang Ama Adai amăng lŏn tơnah hmâo jao brơi laih kơ kâo. Nao bĕ, pơjing abih bang mơnuih jing ding kơna kâo. Ngă baptem ñu hăng anăn Ama, Ană, Yang Hiam. Pơhrăm ñu gưt abih tơlơi pơtă pơtăn. Ƀing ta gưt laih ta. Ơi Adai jao kâo rĭm čô ƀing ta, ta mă laih laih, rĭm ta ƀơ̆ng gơ̆m ten. Hăng ƀañ tơpŭng anai. Kâo lĕ ƀơ̆ng laih drơi jăn ñu, hăng ia čŏk anai kâo mơñum laih drah ñu. Hiư̆m pă tơdah gih ƀơ̆ng ƀañ tơpŭng anai, mơñum čŏk anai, brơi gih ră ruai tơlơi Khua Yang djai tơl Yêsu trŭn rai dơ̆ng. Ta nao laih kơ. Rơkâo kơ abih bang ƀing đah kơmơi. Tơbiă mơ̆ng sang jơnum anai. Ƀing gih ană asơi huai ƀơ̆ng añăm ƀơ̆ng. Ih nao čuă ngui bĕ ƀing ayŏng adơi du ƀing lui wir ƀing klah. Pap ñu hmâo lu ƀing ñu laĭ, kiăng wơ̆t glaĭ mơ̆n mlâo hyu đơi. Hlơi pơ ƀing đah kơmơi ka wơ̆t glaĭ, yua ƀing đah kơmơi gih ƀu thâo khăp, ƀu thâo pap ñu. Ơ ƀing đah rơkơi, hmâo lu ƀing du ƀing lui wir, ƀu khĭn rai jơnum ôh. Ñu laĭ ñu pô ñu mlâo biă mă ƀuh ƀing đaŏ, kar hăng pơtŭ bơngač mơ̆ng adih. Ñu lăng kơ ñu jing mơnuih soh sat mlâo hyu. Anai ƀing ñu khĭn ƀu khĭn wơ̆t glaĭ jơnum ôh, ñu amoaih biă mă glaĭ jơnum, ƀu khĭn ôh. Yua kơ ƀing đah rơkơi ƀu nao čuă ngui ôh. Rơkâo kơ abih bang đah rơkơi plei Breng sa, Breng dua, Breng klâo, nao čuă ngui bĕ. Bơni kơ Breng klâo. Hmâo gưt asăp nao čuă ngui, ba tơlơi lu biă mă. Breng dua, Breng sa anai kơ ôh. Ñĕt Breng dua tơ lu đôč. Hơwơ̆t kâo nao pơtă plei Breng dua. Kâo laĭ brơi abih bang ƀing ta nao čuă ngui bĕ, ƀing ayŏng adơi ƀing klah hăng ƀing du lui wir. Kơ đaŏ. Sa čô tha yang ơi Misen. Mơi nao čuă ngui hrăp laih. Anai mơ̆ng ai ñu hĕ. Tơ̆ng đaŏ đaŏ jơnum lui. Nao ƀing ayŏng adơi ñu kiăng wơ̆t glaĭ. Ruă pran jua. Mơi tơ̆ng glaĭ pĕ. Laih hiăp hrup anŭn dơ̆ng. Bơni Ơi Adai tơdơi ƀing ñu nao jơnum klĕ đôč. Dŏ gah rŏng. Yă Lê Tích ƀuh. Đuaĭ nao ơi Lê Tích, ơi Misen. Hmâo sa čô anai ñu wơ̆t glaĭ jơnum. Ƀu ñu ôh jơnum kơnăp, jơnum gah rŏng đôč. Bơni Ơi Adai, hmâo ayŏng adơi nao mă ngăn ñu ƀar anai ñu tơm ten. Kâo rơkâo pap ñai hŏ. Kâo mă tơngan ƀiă mơnuih đôč gah rŏng kâo ƀu hmâo mă ngăn ôh yua kơ lu lap al. Wơ̆t dah hmâo anŭn, kâo khăp kơ ƀing gih lu mă. Ƀing gơ̆ gah rŏng dih, ƀing tŏng ten hlŏng dŏ kơnăp anai. Yua kơ micro lua ta dŏ jĕ đôč. Samơ̆ mă tơngan, ƀu anăm mă tơngan ta mơnuih lu, kâo pap ñai hŏ. Kâo phŭn ñu Yêsu laĭ. Kâo nao sem triu rơngiă. Ơi Adai brơi ƀu kâo ngă khua kơnăm ngiăm ôh. Ơi Adai jao bruă kâo nao sem triu rơngiă. Yua anŭn blung kâo rai pơ anai kâo nao su ƀing gơyut gơyâo kâo raih. Anai raih rai mơ̆n. Kâo nao bưp ñu. Kâo nao čuă sang ñu, abih sang anŏ ñu wơ̆t glaĭ. Pioh, gơyut kâo pơblang rai hrăm hơbĭt ƀing mơi. Kâo nao čuă ngui ñu mơ̆n. Ñu wơ̆t glaĭ jơnum tŏng ten hloh anai, hlâo dih tŏng ten ôh. Tŏng ten ia pai, samơ̆ anai ñu huai tah. Rĭm čô ƀing ta, đah rơkơi. Nao sem bĕ, Ơi Adai pơtă. Nao bĕ, pơjing abih bang mơnuih jing ding kơna kâo, kiăng laĭ pô đaŏ. Hrăm kơ ñu gưt abih tơlơi Ơi Adai pơtă. Yêsu jao laih, Yêsu dŏ hăng tơnah. Rơkâo abih bang ta gŭ dơ̆ng. Rĭm čô ta hmư̆ laih. Ơi Adai pơtă pơhrăm. Tơbiă đơi mơ̆ng sang anŏ ih, mơ̆ng kơnung djuai ih, mơ̆ng plơi pla ih, mơ̆ng amĭ ama ih. Ƀing ta biă laih kă, mơ̆ng ia pai. Mơ̆ng gơyut gơyâo ƀing ƀơ̆ng mơñum met pai klĕ dŏp hưp hăn lŏn ƀlŏr ƀing sĭ mơnia drŏ čan lŏn ƀlŏr. Biă laih kă. Yua pô ta. Ta ngă tui sa đeh ta kiăng, ta biă đơi laih kă. Yua pô ta. Tơdah ih biă đơi laih, ih či hmâo tơlơi mơyun hiam. Ih phŭn tơlơi mơyun hiam kơ sang anŏ, kơ rơkơi, kơ bơnai, kơ ană bă. Ih jing phŭn tơlơi mơyun hiam kơ mơnuih jum dar. Ih jing phŭn tơlơi mơyun hiam laih kă, ƀôdah ih jing ba kơ tơlơi tăm pah mơnuih jum dar. Ƀing jing đah kơi đah kơmơi, ƀing ta sem glaĭ, tơlơi đaŏ ta dŏ pă, pô ta. Ră anai ih jai, dŏ ih puă. Ih đaŏ tong ten Ơi Adai, ană bă ih hmâo tơlơi mơyun hiam. Ƀing mơyun hiam anai pơdrŏng hrup hăng Hoàng Anh ƀơi Đức Long ƀôh. Tơlơi mơyun hiam ană bă ta kơhmal lŏ soh, thâo huĭ pơpŭ Ơi Adai mơyun hiam anai. Sơi ƀơ̆ng hra hăng, ƀơ̆ng hla blang tơ mơ̆n, samơ̆ sang anŏ ƀing ta huĭ pơpŭ Ơi Adai. Anŭn jing tơlơi mơyun hiam. Rĭm čô ƀing ta sem glaĭ. Năp anăp Ơi Adai, tơlơi đaŏ ta dŭm phần trăm. Iâu laĭ Ơi Adai. Ơ Khua Yang Ơi Adai Ama hiam, gơmơi bơni Ih. Tơlơi khăp pap Ih pha brơi tơlơi rơnŭk rơnua, pha brơi tơlơi mơyun hiam gơmơi hrŏm laih. Ih hmâo pơtă laih kơ kâo kơ rĭm čô gơmơi. Gơmơi ƀuh laih tơlơi mơyun hiam kơ Abraham hmâo. Ơ Khua Yang. Abraham tui gưt asăp Ih. Tơbiă đơ̆ng sang anŏ mơ̆ng kơnung djuai mơ̆ng pla nao pơ Ih pơtih, Ih tuh tơlơi hiam kơ ñu. Ƀing Israel anai hmâo tơlơi mơyun hiam bơni Ih Khua Yang. Ƀing gơmơi anai kơ Khua Yang. Tơdah mă biă đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh, mơ̆ng tơlơi sat, mơ̆ng tơlơi ƀơ̆ng mơñum, tơlơi dăp dŭm ta tơlơi pơkŏn, gơmơi či hmâo tơlơi mơyun hiam. Samơ̆ tơdah gơmơi ƀu hmâo tơbiă đuaĭ ôh mơ̆ng tơlơi hơdip tui sreh kiăng, Ama gơmơi či rơngiă tơlơi mơyun hiam. Ih pap kâo đaŏ Ama, kâo kiăng ngă hlom tôm djŏp rơ̆ ƀing. Ơ Yêsu hơi, kơnang tơlơi mơyang Ih, kơnang tơlơi mơsêh Ih. Rơkâo tơlơi mơyang Ih mơ̆ng Ama, pŏk tơlơi khăp, Yêsu Krist pŏk tơlơi pap, Yang Hiam pŏk tơlơi lŏm, dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih. Brơi kơ ñu hmâo tơlơi mơyun hiam kar Ih ƀuăn laih hăng Abraham. Brơi ñu hmâo mơyun hiam kar Ih hmâo dŏ hơbĭt hăng Isak. Brơi kơ ñu mơyun hiam kar Ih dŏ hơbĭt laih hăng Yakôb. Brơi ñu mơyun hiam kar hăng Yôsep dŏ amăng sang Phôtipha hmâo tơlơi mơyun hiam. Gơmơi jing phŭn kơ ngŭn tơlơi mơyun hiam. Bơni Ih Khua Yang, haleluya, pơ plei Breng anai, hlâo dih đaŏ ƀiă đôč. 100 čô. Anai, 4000 čô mơnuih. Ơ Ama hơi, bơni Ih hmâo tơlơi mơyun hiam. Haleluya, mơ̆ng plei Breng mơ̆n, ba glaĭ tơlơi mơyun hiam kơ plei Jut 1, Jut 2, plei Brel, plei Klah, plei Tŏng. Blang 1, blang 2, blang 3. Mă tŭ tơlơi mơyun hiam, hmâo anih jơnum. Haleluya, bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo tuh tơlơi mơyun hiam kơ plei Breng. Ih tuh tơlơi mơyun hiam kơ ƀing mơnuih jum dar khăp kơ plei Breng. Ƀing đaŏ tui plei Breng ñu hmâo tơlơi mơyun hiam. Bơni Ih Khua Yang, Ih hmâo tơlơi mơyun hiam ba nao kơ ƀing gah plei B6, B7, B14, B13, B12, B11. Rĭm boh plei hmâo ƀing đaŏ. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Ƀing gơñu hmâo anih jơnum, rĭm čô plei phara phara. Haleluya, bơni Ih Khua Yang. Tơlơi khăp pap Ih pha brơi. Mơ̆ng plei Breng mơ̆n ba kơ rĭm amăng tỉnh Gia Lai anai hmâo tơlơi jơnum prŏng. Ăt yua anih pơjơnum plei Breng mơ̆n. Anŭn jing anih plei Breng jing phŭn tơlơi mơyun hiam kơ amăng tỉnh Gia Lai. Bơni Ih Khua Yang, mơ̆ng plei Breng mơ̆n ba glaĭ amăng ding kơna Ih ƀĕ pluh dŭm čô. Nao hrăm ngă khua pô pơtô, pô pơtô. Pô pơtô pơyơr. Laih dơ̆ng ră anai dŏ hrăm dơ̆ng. Abih bang 23 čô. Nao hrăm pơ Sài Gòn. Tơlơi mơyun hiam mơ̆ng plei Breng mơ̆n, wai lăng sang Ơi Adai kơ Ia Li, Ia Sao, Thŭng Dôr, Phú Bổn, laih anŭn plei O, Čư̆ Prŏng, Đức Cơ, Ia Grai. Haleluya. Ih pha tơlơi mơyun hiam, ƀing đaŏ Ih pơ plei Breng. Čang hmâo tơlơi mơyun hiam anai lu hloh dơ̆ng. Ơ Ơi Adai ah, rơkâo Ih pha tơlơi mơyang Ih kơ abih bang sang anŏ, ƀing jing amĭ jing ama, hmâo tơlơi mơyun hiam kơ ană bă. Ƀing ană bă hmâo tơlơi mơyun hiam brơi kơ amĭ ama kơ ñu. Ơ Khua Yang, rơkâo Ih tuh tơlơi hiam. Ih pap brơi hlơi pô đaŏ tŭ. Hlơi pô đaŏ dŏ ƀơ̆ng mơñum ñu lăng ia pai yom hloh kơ tơlơi đaŏ. Ñu lăng gơyut gơyâo ñu yom hloh kơ plei hiam. Ơ Ama, Ih pap đơi kơ ñu, Ih râo dưh ñu anŭn, Ih brơi ƀuh ñu, brơi rơpơi ñu, Ih khŏm phat đĭ, Ih khŏm ƀuah pơkơna, Ih khŏm taih pơkơna brơi kơ ñu, kiăng ñu thâo kơhma̱l, thâo huĭ. Anăm brơi rơnŭk rơnua amăng tơlơi mơñum pai, rơnŭk rơnua amăng tơlơi djŭp hŏt, rơnŭk rơnua amăng tơlơi klĕ dŏp hlĕn ƀlŏr ôh. Ih brơi tơlơi truh kơ ñu bĕ. Kiăng thâo huĭ thâo bral. Ih khăp pô pă, Ih taih pơkơna pô anŭn. Ih areh pô pă, Ih ƀu brơi tơlơi truh kơ ñu ôh. Ơ Yêsu hơi, kâo Ih brơi yang hiam Ih pơrâo abih bang. Jơ̆ng mơ̆ng tha truh muai. Kiăng rĭm čô gơmơi đaŏ, pơyơr gơmơi khăp Ih abih pran jua lơ̆m mĭn bơngăt, abih kơtang. Kiăng gơmơi thâo khăp mơ̆n kơ jum dar kar Ih hmâo khăp gơmơi laih. Ơ Ama, Ih pap brơi kâo ka khăp tôm djŏp ôh. Kâo ka ngă tui djŏp mơ̆n. Djru kâo phang tơlơi dưi mơyang Ih. Kâo bơni Ih hling hlang tơlơi pap Ih pha brơi. Ih dŏ ƀing ding kơna Ih, ayŏng adơi plơi pla Ih. Nao ră ruai tơlơi pơhiam Ih djŏp anih. Ih tuh hiam kơ ƀing pơyơr, dram gơnam braih da prăk kăk, răk rơ̆k rôm. Ih tuh hiam kơ ƀing jao laih hrơi mông ñu mă bruă Ih. Ih tuh hiam kơ abih bang ƀing đaŏ tŏng ten jơnum mơguah hrơi juh. Hăng klăm hrơi juh, jơnum hrơi klâo, Ih tuh hiam kơ ƀing rơh mơ̆ng iâu laĭ rĭm mơguah, pơsăn hrơi mông kơ ñu. Ih tuh hiam kơ ƀing nao pha brơi dram gơnam djru ƀing mơnuih ƀun rin tơnap. Ơ Khua Yang, gơmơi bơni Ih. Ih laĭ, Ih či brơi Abraham jing phŭn tơlơi mơyun hiam, ƀing gơmơi jing phŭn tơlơi mơyun hiam, gơmơi bơni Ih. Kiăng kơ gơmơi lu hiam lu hloh dơ̆ng. Gơmơi kơkuh kơ klâo čô Yang amăng anăn Yêsu Krist. Amen. Kâo abih bang ta dŏ be̱r jao lơ̆m pô lăng. Ƀing ta hmư̆ biă tơlơi pơtă mơ̆ng sang Ơi Adai. Rơkâo kơ pô čih hră dua, ơi kơ. Phung hlâo bơni Ơi Adai, hmâo pơtă biă dua klâo boh đôč, hmâo lu ôh. Bơni Ơi Adai pha brơi ƀing ta hơdip amăng sa blan dua rơpăn anai, kơ kruh kơ rơkŏm anai jing kơ lŏn rơkŏm luč. Pơthâo brơi sang Ơi Adai ƀing ta rĭm boh plơi, klăm kơnh, ƀing ta huai rai jơnum tah pơ anai, laih anŭn ta jơnum glaĭ pơ plơi pô ƀing ta, plơi Breng sa, Breng dua, Breng klâo. Anŭn jing kơ ră thâo mrô sa, mrô dua dơ̆ng. Hrơi năm pơ anăp anai jing kơ laih anŭn plơi Breng sa, laih rơmet set sang, laih anŭn tô klâo, klâo tô pă. Mrô klâo. Ră thâo plơi Breng dua mơ̆n, guah anai. Tui hăng tha sang yang hmâo pơthâo đĭ, čang kơ ƀing ta hiư̆m djă mă hăng iâu. Laih anŭn nao čuă nao ngui ayŏng adơi ƀing ta, laih anŭn dŏ đih mơ̆ng sang pơgang. Anŭn sang tơlơi plơi Breng dua. Hrơi anai, ƀing ta nao čuă ngui sang pơgang. Bơni abih bang. Rơkâo kơ abih bang ƀing phung sang Ơi Adai ƀing ta, ta tơgŭ dơ̆ng, ta adoh Haleluya. Jơ̆ng rơkâo kơ ding kơna iâu laĭ hơơč mơyun. Rơkâo kơkuh Ơi Adai klâo yang pha brơi tơlơi khăp nanao hlŏng lar mơ̆ng Ơi Adai Ama. Tơlơi pap rơbeh ƀai mơ̆ng Khua Yang Yêsu Krist, tơlơi lui rĭp gŏp hiam hiam dŏ hrŏm abih bang ƀing đaŏ Ih, jing phŭn tơlơi mơyun hiam kơ mơnuih jum dar, čơdơ̆ng hrơi anai tơl Yêsu Krist trŭn rai dơ̆ng. Amen. Mông jơnum ƀing ta čih tui anai, rơkâo Ơi Adai dŏ